Zoo siab peb rov qab tau los sib ntsib dua, thiab kuv rov qab npaj tau ib zaj tham txog li ntawm nyab Kuam tus ua dab rov qab los hem niag pog thiab txiv yawg. Yeej vim yog niag pog thiab txiv yawg tsis kam pam nyab Kuam no na, es nyab Kuam thiaj li tuaj ua dab huv xwm rov qab los ntoj los thuv los hu los nyiab los hem. Yog li ntawd coj caw yaum nej sawv daws ho sib coj nrog kuv koom mloog li ib nyuag pliag tom ntej no, saib kuv yuav muab tham muaj zoo li cas. Thiab li tus tham no kuj tham tuaj rau kuv hais tias, thiab li zaj no mas tshwm sim nyob rau thaj tsam thaum xyoo 1976. Vim lub niag sij hawm caij nyoog no ces tseem nco qab ntsoov hais tias lub teb lub chaw nyuam qhuav tiaj tus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Ho ib txhia niam txiv pej xeem Hmoob ces mus rau sab teb chaws Amelikas lawm, ib txhia tseem khiav mus rau Thaib teb. Ces nyob rau ntawm peb lub zos ces kuj ua siab ywj fab ywj fwj, ib txhia khiav los kuj khiav, cov khiav mus rov qab los los kuj muaj. Ces cov nyob rau peb zos ces tus twg los tus yeej tham npaj qees tias ub li cas los yuav khiav xwb lauj. Ho muaj ib txhia ces lawv kuj hais tias yuav khiav ua dab tsi, lub teb lub chaw twb tiaj tus lawm. Tej nom tswv Nplog lawv yeej ua kev tsheb, lawv yeej tuaj coj peb mus nyob rau tej zej zog loj, mus nyob rau tej tiaj nrag kom peb tsis txhob txom nyem. Muaj ib txhia ces lawv tias ub li cas los tej zaum yuav khiav na, yuav khiav mus rau sab Thaib teb thiab yuav khiav mus rau sab teb chaws Amelikas, mas thiaj li yuav nyob tau xwb vim lub teb chaws no kuj kub ntxhov thiab lub teb chaws no yog lub teb chaws uas peb twb poob lawm, ces peb yuav mus no ces cov niam txiv pej xeem sawv daws nyob rau ntawm peb lub zos no ces sawv daws tus tham li cas los muaj, tus npaj li cas los yeej muaj na. Ces tau ib nyuag ntu ntawd ces sawv daws kuj khiav khiav ces kuj mus rau sab Thaib teb, ces yuav mus rau sab teb chaws Amelikas no. Ces muaj peb ntau yim, ib txhia ces kuj tsis mus, ib txhia kuj npaj qees hais tias lub teb lub chaw tiaj tus lawm, ces tej nom tej tswv lawv yeej muaj kiab khw, yeej muaj tab laj, lawv yuav ua kev zuj zus tuaj ces ib txhia lawv yuav nqhis mus nyob rau hauv nroog. Ces peb yog cov nyob, peb yog cov yuav tsis mus na. Ces yog li ntawd ib txhia txawm mus tag ces txawm muaj ib nkawm niam txiv nyob hauv peb lub zos hauv ces hu ua Xaiv Kawm. Ces Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm nkawd no mas nkawd yeej yug muaj li peb plaub leeg tub. Ces nkawd cov tub hlob thiab nyab hlob ces kuj puav leej khiav mus Thaib teb hos, ib txhia ces hnov tias khiav dhau mus rau teb chaws Amelikas, lub sij hawm caij nyoog thaum yawg hlob Nais Phoo Vaj Tov los mus tau ntawd. Ces tshuav tus tub ntxawg uas tsis tau muaj poj niam ces thiaj tseem pheej nrog uas niam Xaiv Kawm thiab Xaiv Kawm nkawd nyob. Yog li no los rau lub niag 30 xyoo no thaum xyoo 1976 peb noj peb caug ntawd ces tus tub no nws npaj qees yuav poj niam xwb. Ces niam Xaiv Kawm thiab yawg Xaiv Kawm nkawd txawm hais rau tus tub no tias, Me tub, koj tsis txhob rov maj yuav poj niam nawb, peb tseem yuav khiav mus caum koj tij laug thiab koj niam tij lawv, lawv twb mus rau sab teb chaws Amelikas teb tag lawm. Yog li ntawd peb yuav tau mus rau Thaib teb, peb npaj seb peb mus puas tau sab teb chaws Amelikas. Mas wb ua niam ua txiv wb tsis tau pom zoo koj yuav nyab na. Yog koj yuav yuav leej twg thiab koj yuav nyab thaum twg no ces koj tsum qhia rau wb ua niam ua txiv paub, tsis hais tias nyob nyob tos nco koj txawm sim yuav nyab. Yog koj yuav nyab los thiab mas wb yeej tsis mus siab rau koj thiab yuav tsis coj koj mus teb chaws Amelikas na. Seb koj puas xav hais tias koj yuav nyob rau teb chaws no los yog koj yuav mus rau teb chaws Amelikas no ces. Thaum no ces niam Xaiv Kawm thiab Xaiv Kawm nkawd txawm pheej tham li ntawd. Yog li no tus tub ntawd nws txawm tias, Ub, li cas los tej zaum kuv yuav poj niam xwb ne niam thiab txiv no ces Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm thiaj hais rau tias, Me tub lauj, koj yog niam yog txiv wb hais koj yuav tsum mloog na, nyob rau teb chaws no twb tsis muaj kwv tsis muaj tij lawm, kwv tij sawv daws twb khiav mus rau teb chaws Amelikas tag lawm. Yog li ntawd koj ua tub los yuav tsum mloog wb hais thiab no ces nkawd tus tub ntawd mas hu ua Kuam no. Ces tus tub Kuam no txawm hais tias, Ub, niam thiab txiv, ua cas neb pheej yuav mus rau teb chaws Amelikas, teb chaws no kwv tij twb nyob coob ua luaj thiab, niam txiv pej xeem Hmoob sawv daws twb nyob ne, pheej yuav mus ua dab tsi no ces Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm nkawd thiaj tias, Me tub os, koj tij laug lawv mus rau teb chaws Amelikas tag lawm, thiab cov txiv hlob txiv ntxawm los sawv daws kuj puav leej khiav tag, tsuas koj txiv peb los raws neej tsa li no, cov kwv tij cov neej tsa cov dab laug lawv thiaj tseem nyob xwb. Es cov kwv tij ces lawv twb mus tag, li cas los thiaj yuav raws kwv tij mus na no ces tus tub Kuam ntawd txawm tias, Ua li los mas. Ces noj peb caug tas lauj, ces lawv kuj tsis tau mus, ces tus tub Kuam no twb tuaj nrog lawv ib tug ntxhais nyob rau ntawm peb zos Hmoob ntawd pw. thiaj twb muaj me nyuam ob lub hlis, tseg lawv kom yuav lauj. Thaum no tus me ntxhais ntawd muaj me nyuam ces qaug qaug quav ces leej niam nug ces tus ntxhais no tias, Ub, twb yog nws tus hluas nraug Kuaj, leej tuaj nrog nws pw pw thiaj li ua rau nws muaj me nyuam thiab nws tias tsis tas seej lawm no ces tus niam tais thiab yawm txiv thiaj hais rau Kuam tias, Kuam na, koj cia li coj wb tus ntxhais mus na, yog koj tsis coj wb tus ntxhais mus mas yeej tsis tau kiag li ntag. Txhob cia kom tej niam tej txiv paub coob coob, tsam me pliag yuav muaj plaub muaj ntuj, thiab ho yuav sib me siab ces ho tsis xav sib hlub tsis xav ua neej ua tsav lawm. Koj kav tsij coj wb tus ntxhais mus rau koj nyob no ces Kuam txawm hais rau niam tais thiab yawm txiv tias, Ub, niam tais thiab yawm txiv lauj, kuv tsuas lam tuaj nrog neb tus ntxhais nyob nyob xwb mas xyov neb tus ntxhais twb nrog pes tsawg leej pw. Ces kuv niam peb los twb yuav npaj khiav mus rau teb chaws Amelikas lawm thiab ces tej zaum kuv yuav tsis yuav na no ces tus nyab los puas sis yog tus niam tais ntawd thiaj tias, Li cas los kav tsij yuav ntag ho. Yog koj tsis yuav koj tseem tos kom wb hais txog rau koj niam koj txiv txog rau koj cov kwv tij ntag ces plaub ntuj sawv lawm xwb. Thaum plaub ntuj sawv tuaj ces yuav nyuaj ncauj yuav nyuaj lus thiab, thaum no ces yuav nyuaj na no ces Kuam thiaj los hais rau Kuam niam thiab Kuam txiv tias, Niam thiab txiv, tej zaum kuv yuav yuav nyab lawm na no ces Kuam niam thiab Kuam txiv uas yog niam Xais Kawm thiaj tias, Me tub, koj pheej maj yuav nyab ua dab tsi? Wb twb hais rau koj lawm ne hais tias kom tsis txhob mus nyab tham tham hluas nkauj es thiaj li tsis maj yuav nyab. Yog koj pheej yuav nyab li koj no koj tsis nrog koj txiv mus Amelikas teb los no ces niam Xais Kawm txawm hais li ntawd ces niag tub Kuam thiaj tias, Ub, niam thiab txiv, tam sim no kuv tus hluas nkauj muaj me nyuam lawm, ces niam tais thiab yawm txiv tseem kom kuv yuav xwb xwb li, ces yog li ntawd tej zaum kuv yuav tau yuav lawm no. Yog kuv tsis yuav ces tsis tas no ces niam Xais Kawm thiab Xais Kawm ntawd thiaj tias, Ub, ua cas koj tus yog tub koj yuav tsis tsim txiaj ua luaj? Yog zoo li koj lawm ces koj niam wb mus teb chaws Amelikas ces wb yeej tsis coj koj kiag li ntawd na. Hu yog tseg koj ib leeg ua ntsuag nyob rau teb chaws no, ua cas twb hais koj lawm koj yuav tsis mloog lus ua luaj koj yuav mus ua li koj no ces niam Xais Kawm nkawd thiaj li hais li no rau niag tub Kuam ces tub Kuam thiaj tias, Es tam sim no twb muaj me nyuam lawm, es yuav ua cas? Ces niam Xais Kawm nkawd thiaj tias, Ua no me tub na, koj txhob rov maj mus coj, cia koj txiv wb hais kwv hais tij rau es peb mus nrog lawv tham, peb mus muab ib qho nyiaj kho seb lawv puas yuav, yog tias lawv yuav no los ces kho rau xwb xij peej, hluas nkauj cas tsis yog tag rau koj tus no na. Ces yog tias koj yuav kiag poj niam lawm ces koj txiv peb mus Amelikas teb lawm ces tshuav koj ib leeg xwb ces tsam pliag koj txom txom nyem es ces peb sawv daws mus rau teb chaws Amelikas no ces Xais Kawm thiab niam Xais Kawm nkawd thiaj li tuaj hais nkawd tus nyuag txiv hlob, hais rau tus txiv hlob tias, Ub, hlob lauj, tam sim no wb tus tub Kuam mus tham los tus ntxhais, mus ua yuam kev nrog tus ntxhais pw muaj me nyuam lawm. Lawv tseem kom yuav xwb tiam sis wb ua niam ua txiv ces wb lub siab xav ces tej zaum wb yuav tsis mus nawb. Vim rau qhov hais tias wb cov tub thiab cov kwv tij txiv ntxawm lawv los puav leej nyob rau teb chaws Amelikas tag lawm, lawv mus txawv teb chaws tag lawm. Ces li cas los tej zaum Xais Kawm wb ob niam txiv xav tias wb yuav mus thiab, es seb tuaj nrog koj ua hlob koj ua tij tham. Tus txiv hlob no mas kuj tsis yog cov txiv hlob uas txheeb txheeb, tsuas yog ib cuab ib nyuag xeem sib paub sib zeem ntawd xwb. Ces tus txiv hlob no kuj hais rau nkawd tias, Ub, tam sim no ces yog lawv kom yuav ces yuav tau yuav nawb, vim twb muaj me nyuam lawm ne, yuav ua cas no ces niam Xais Kawm nkawd thiaj hais tias, Txawm yog li no los thiaj xav tuaj nrog koj ua hlob sib tham ib nyuag kauj hais tias, ua li zoo li no lawm ne, wb nqa ib qho nyuag nyiaj mus kho mus ntxuav neej tsa ntsej ntsej muag mus kho tus me ntxhais rau, es kav liam tsis yuav vim wb xav kom wb tus tub mus teb chaws Amelikas, es yog yuav kiag lawm coob leej ntau tus ces tsam me pliag yus mus nyuaj ces thiaj li xav hais tias kav liam, es tsis txhob yuav rau es cia peb peb niam tub xwb ntshe yuav mus yooj yim dua no ces leej niam Xais Kawm thiab niam Xais Kawm nkawd txawm hais li no ces tus txiv hlob thiaj tias, Mus nrog lawv cov neej cov tsav tham kiag seb lawv hais li cas mas no ces thaum no lawv thiaj tuaj nrog tub Kuam cov neej tsa tham no lawm. Tuaj txog ces tuaj rau rooj nrog neej tsa tham ces thiaj thov cov neej tsa tias, Ub, hnub no peb tuaj ces ua li no nawb, peb yeej pom peb kev txom kev txhaum, tsis yog peb tsis xav tis nruab tis ze, tiam sis vim lub teb lub chaw los nyuaj nyuaj ntxhov quav niab, kev kwv kev tij los tawg teb tawg chaw tag lawm. Peb yog cov neeg poob teb poob chaw xwb ces ua li no, twb yuav saib tsis taus nej cov ua neej ua tsav. Peb yeej pom peb kev txom kev txhaum kawg, hnub no peb tub, peb tuaj txhaum lawm ces peb yuav tuaj nrog nej cov neej ua tsav tham ib nyuag kauj, seb puas muaj chaw txawb chaw rau, yog muaj chaw txawb chaw rau los hais tias, Yog pob zeb ntaus, yog rooj ntaus tau pob zeb los puas yog tias rooj ntaus rau rauj no ces peb yuav li ntawd, ho yog tias rooj tsoo tsis tau pob zeb tawb no ces tej zaum txaus tham li cas los peb mam tham no na. Ces yog li no ces neeg cov tsav thiaj tias, Yog li ntawd nej puas yeem ua txhaum rau peb ib tug neeg lawm, nej sim tham seb nej yuav ua cas. Ces Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm thiab cov kwv tij thiaj hais tias, Ua li no na, wb tus tub tuaj nrog nej tus ntxhais ua nkauj ua nraug cuag li tej me nyuam tsis txawj ua nkauj ua nraug, yog ua rau peb tej laus poob ntsej muag thiab ua rau peb tej laus tsis nyiam. Ces lub no hais tias nej tus ntxhais muaj me nyuam lawm no ua li nej lub siab xav, nej xav kom peb tus tub tuaj yuav tuaj coj mus ua nyab, tiam sis mas peb yog cov neeg poob teb poob chaw, kwv tij los tsis nyob tag lawm, ces tej zaum teb chaws no los peb yuav tsis nyob na, ces peb yuav caum kwv tij qab mus lawm sab ntuj nraum ub. Hais rau nej cov ua neej ua tsav paub hais tias zaum no peb tuaj ces tej zaum peb yuav tsis tuaj coj nej tus ntxhais na, peb yuav tsis tuaj yuav nej tus ntxhais. Peb tuaj yeem muab 12 las nyiaj los mus ntxuav kev neej kev tsav, los mus ntxuav tus me ntxhais no rov qab kom zoo, es peb yuav tsis yuav na no ces cov kev neej kev tsav lawv thiaj li hais tias, Yog li no ces cia peb sib sab laj rau, yog nej hais li no lawm ces cov kwv tij uas yog tus hluas nkauj ntawd cov kwv tij nus thiaj li tau sib sab laj ces lawv thiaj li tham tias, Tam sim no ces tsis hais dab tsi, peb tus ntxhais lub cev nkuj xwb puas lawm. Yog hais tias lawv tuaj yeem kho li ib rooj tshoob rooj kos ces peb tus ntxhais nyob li poj nrauj xwb no ces kuj tsis pom qab yuav hais li cas, ho yog lawv kho li no xwb no ces tej zaum peb yuav tsis yuav no ces muaj ib tug thiaj tias, Tsis ua li ntawd na, peb nyiaj peb muaj dua lawm, tam sim no peb tus ntxhais ua li no lawm ces kom lawv kav tsij yuav xwb. Yog hnub twg lawv tsis yuav, muaj nom muaj tswv mas saib mas xyuas, kav tsij cia lawv yuav xwb, txhob teb dab tsi rau lawv no ces cov neej tsa los txog ces thiaj rov qab hais rau Kuam thiab niam Xaiv Kawm lawv tias, Ua li no na, peb cov kwv cov tij peb lawm neej lawm tsav ces peb cav tsis xaiv txheeb xaiv ze na, peb yuav tis nruab tis ze nrog rau nej ntag. Tias ua li no, hnub no nyiaj txiag peb pom dua lawm, tiam sis hnub no peb tus ntxhais tsuas muaj ib zaug xwb, ua li no lawm ces tej zaum peb yuav muab tus me nyuam sib qawm ua lub neej, vim nkawd muaj nkawd me tub me nyuam lawm, nkawd roj nkawd ntshav sib tov los ua ke tsheej me tub me nyuam tsheej tub tsheej ki lawm tiag ces nej cov ua niam ua txiv los nej yuav tau pom li peb pom thiab, txawm yog tso nej los yeej tsis zoo saib, txog peb los yeej tsis zoo yuav ces ua li no lawm. Nej tos tub los yuav tau ua siab loj thiab, cuag li peb xav xav txheeb neej txheeb tsav rau nej, tiam sis tej me nyuam ho ua li no lawm ces pem toj nram hav los li cas yuav tau sib txheeb sib ze, yuav tau sib tis nruab tis ze nawb. Ces thaum no ces hais li cas los tsis poob, hais li cas los tsis poob lauj. Tub Kuam thiab Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm lawv ntxiv nyiaj zuj zus los cov neej cov tsav tsis yib li ntag. Lawv hais tias li cas los tej zaum yuav tsis kam, kom kav tsij muab tug sib yuav xwb, yog tug tej roj tej ntsha twb sib tov sib yoog los tau tub tau ki, tsheej tub tsheej ki lawm tiag ces kav liam, ces nkawd sib yuav no na. Ces li cas los yuav tau yuav xwb ces txog rau thaum kawg ces thiaj muab Tub Kuam thiab Tub Kuam tus hluas nkauj nkawd sib yuav. Ces tus me nyuam twb muaj ob hlis ntau nyob hauv plab lawm. Ces Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm nkawd ces chim tag kev lauj, nkawd ces cem cem Tub Kuam tias, Tub Kuam lauj, koj mas yog ib tug tub tsis tsim txiaj, tsis mloog lus tsis mloog hais kiag li. Koj seb hnub no koj tau nyab lawm, es peb tseem npaj kuj qees yuav khiav mus rau sab ntuj nraum ub na, es nyab tau me nyuam kiag lawm thiab, tsib leeg lawm yuav cas nyuaj, nws yuav nyuaj rau peb heev li lawm na. Nws yuav tsis zoo li peb lub neej thaum peb nyob peb leeg peb peb niam tub li no xwb es peb ua dab tsi los yooj yim. Tam sim no yog koj ua li no lawm ces yuav nyuaj kiag lawm no ces Tub Kuam thiaj tias, Au niam thiab txiv lauj, yuav nyuaj li thiab ces kav liam, yog yuav mus lawm ces niam thiab txiv neb ua niam ua txiv neb mus xwb es kav liam kuv tsis mus no ces Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm nkawd tias, Tsis tau ne me tub na, wb tsuas yug tau koj yog ib tug me tub ntxawg xwb, li cas los koj yuav tsum tau nrog wb mus. Qhov tsis mus mas tsis hais li ntag, yuav tsum tau mus xwb xwb li no ces li cas los tsum kom mus xwb no ces hu nyuaj lauj. Tam sim no tus me nyab ntawd muaj me nyuam lawm thiab lauj. Ces nyob nyob los rau ib nyuag xyoo rov tom qab no ces lawv kuj npaj tsis tau kev, sawv tsis tau kev hais tias yuav khiav tuaj mus rau Thaib teb li no. Ces twb poob los rau xyoo 1977 ntawd ces thaum lub niag 8 hli ntuj lub caij ntuj los los nag, ces muaj ib pab lawv nyob Thaib teb ces npaj hnov hais tias tej tswv sab ntuj nraum ub yuav los tos yuav mus rau teb chaws Amelikas thiab no ces Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm lawv thiaj li npaj siab tias yuav khiav tuaj mus rau Thaib teb. Yog li no thaum npaj siab tuaj mus li no ces hu, tus tub ntawd tsis kam li lauj. Tus tub Kuam no tsis kam li ces Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm nkawd tsis tau tes tsis pom qab ua cas ces li cas los nkawd yuav coj kom tau tub Kuam xwb ces tub Kuam tias tub Kuam tsis mus li ntag. Nws muaj poj muaj sev lawm ces kav liam nws lam nrog cov dab laug nyob lawm ces Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm nkawd los yog tus tub tsis mus ces nkawd kuj ua tsis tau li cas thiab ces nkawd chim chim siab tag kev ces nkawd thiaj li cem cem niag tub tias koj mas tsis tsim txiaj los me tub lauj. Hnub no twb yog coj koj mus rau lub neej zoo los koj tseem ua dog ua dig li no thiab. Koj mas yog ib tug tib neeg tsis tsim txiaj tsis sawm zoo. Hnub no ces koj yuav nyob txom nyem li no mus li lauj, yog koj coj yam koj tus xeeb ceem li no xwb lawm ces nkawd cem cem tub Kuam tag kev ces tub Kuam yeej tso lus plhuav tias niam thiab txiv, txawm kuv tsis mus los neb kav tsij mus neb xwb es kuv yuav tsis nrog neb mus, kuv yuav nyob. Kuv twb muaj poj niam me nyuam li no lawm, kuv twb nto txiv neej yawg ces kuv yuav ua vaj ua tse, kuv yuav nyob nrog dab laug nyob xwb na. Es neb txawm yuav tos thiab neb txawm yuav hais npaum li cas los tej zaum kuv yeej yuav tsis mus, kuv yeej nyob li no li xwb no ces Xaiv Kawm nkawd tsis tau tes li cas ces nkawd txawm cia li tsis tuaj teb chaws Amelikas thiab lauj. Nkawd cia li nrog peb nyob hauv zos hauv. Ces nyob ces thaum nkawd tus me nyab no twb los daws cev ces kuj tau ib tug me tub ntxim ntxim hlub tag kev, kuj tau ib tug tub zoo nraug kawg. Ces Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm nkawd lawv kuj nyob kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab tiam sis mas lawv tsis tshua nyiam tus me nyab. Vim rau qhov tus nyab no yog ib tug me nyab tsis yog hais tias nkawd xav xav tau, yog ib tug me nyab muaj plaub muaj ntug daws plaub daws ntug los xwb, ces nkawd txawm tsis tshua nyiam, nkawd txawm tsis tshua hlub. Ces tus nyab nyob ces nyob tau txom nyem ntsuav lauj, thaum los daws cev los tus niam pog yeej tsis pab thiab tsis tua qaib tsis cev tes plhws, me nyuam taub hau me nyuam quaj los quav li los thaum twg Kuam tsis nyob los tus nyab tias niam, koj pab hloov me tub Kuam rau seb es kuv hloov tsis tau no lawm. Leej niam tias me nyab, koj tsij hloov los mas yus hloov yus rau os. Thaum peb tu tu peb cov los yeej tsis muaj leej twg pab peb, tsis muaj twg hloov li, peb cov niag laus ces hauj lwm ntau ntau tas zog. Yus tus me nyuam ces yuav kav tsij los mus hloov yus no na. Ces qhov tus nyab no nws hloov tsis tau mas peb Hmoob muaj ib txoj kev cai thaum nyob nruab hli. Thaum nyob nruab hli lawm peb Hmoob tsis xav kov dej txias na, kov tsis tau dej txias thiab qhov loj ces nyob rau ntawm lub ntuj cub thiab tsis tas li ntawd los tus nyab Kuam no ces nws yog ib tug me nyab uas tsis tshua loj heev. Ces tus me nyuam no pam phav loj loj tas kev puv puv ces yug tag tus me nyuam no ces sab sab tus nyab Kuam no heev lauj. Ces nyab Kuam thiaj li tsis muaj zog ces nyob nruab hlis los sawv tsis tau nruab hlis li thiab, tu tsis tau tus me nyuam. Me nyuam quaj los kom niam pog zov los niam pog hais tias me nyab, no tej laus sab sab nkees nkees li lawm thiaj twb tu tu tej niag pab twb loj nej cov nyab ces qhia rau nej tias tus me nyuam ces yeej sab sab na. Yeej sab sab, yus sab sab los yus maj mam tu maj mam pub mis maj mam puag rau. Es peb tej laus ces peb muaj hauj lwm ntau ntau thiab peb sab sab ces peb yuav pw no ces tus nyab quaj quaj lauj, nyab quaj quaj ces tej thaum Kuam los txog ces nyab hais rau Kuam tias Kuam, kuv tseem nyob nruab hlis koj txhob rov maj mus ub mus no es txom nyem lawm kav liam. Koj los pab zov me nyuam pab tu me nyuam rau kuv rau vim rau qhov hais tias kuv twb ntxuav tsis tau quav hloov tsis tau zis rau me nyuam es koj txhob mus mus lawm no ces Kuam tias ub koj niam lauj, tsis mus los txom txom nyem thiab twb muaj hav yuav tsis tau qaib tua rau koj nyob nruab hlis ces kuv yuav tau mus ua zog. Es hmo ntuj ces kuv mam li los pab koj zov xwb, ho nruab hnub ces kuv mus ua dag ua zog seb puas tau nyiaj, kuv coj los yuav qaib rau koj noj nyob nruab hlis no ces tus nyab tias Kuam kav liam, noj mov qhuav xwb los xij peem, koj los pab kuv zov es koj mus lawm es niam twb tsis pab kuv zov es kuv sab sab kuv nkees tas zog kuv twb zov tsis tau tu tsis tau es tus me nyuam pob tais ntse tag li no ces Kuam tias niam, thaum no ces Kuam thiaj tias kuv mam hais kom niam zov los mas no ces nyab Kuam tias niam tsis zov li na. Ces yog li ntawd tag kis ntawd ces Kuam nkawd yeej tsis muaj qaib noj lawm ces Kuam thiaj li xav rov qab tuaj mus ua hav nplos zog tuaj mus pob zog kom tau nyiaj yuav qaib rau. Ces Kuam thiaj li hais rau Kuam niam tias niam, koj nyob hauv tsev koj pab saib nyab koj niam tub thiab mas, koj pab zov me nyuam rau nyab thiab, nyab sab sab tas zog koj pab nyuam zov me nyuam rau nyab no ces niam ntawd txawm hais tias, Ub me tub, leej twg hais rau koj tias kuv tsis saib kuv tsis xyuas na? Nkawd niam tub nkawd pw rawv rau ntawd xwb, yog kuv tsis saib kuv tsis xyuas ces nkawd niam zoo li ntawd los cas? Kuv nyob hauv tsev kuv tsis pab nyab zov xwb los has. Nyab, es koj niam hais rau kuv tias kuv tsis hlub koj, kuv niam tsis saib tsis xyuas li ntag no ces niag nyab Kuam thab hais lus, niag nyab Kuam mas lus tsawg tsawg na. Ces Kuam txawm tias, Li cas los nej twb nyob hauv tsev, nej cov laus nyob hauv tsev ces yuav tsum pab saib me nyuam thiab, yog nyab saib tsis taus lawm, nyab ua tsis tau lawm los koj ua niam koj nyob tsev koj pab saib, rau qhov tias yog kuv tsis mus khwv tsis mus ua dag ua zog ces tsis muaj nyiaj, yuav tau tawm sab nraud mus khwv thiaj li tau nyiaj rau nyab noj ntsuab hlis no ces nej niam pog txawm hais rau Kuam tias, Me tub, thaum koj niam nyob ntsuab hlis koj niam twb tsis noj txog peb tus qaib os. Pog los ho tus nyuam ua ntej thaum no ho peb tag kis ntawd kom muaj kua mis rau me nyuam noj xwb. Es niam tas koj niaj hnub mus ua zog kom tau no ntau tus qaib los mus rau nyab noj txhua txhua hnub li na. Peb cov laus na peb nyob nruab hlis peb noj peb tug qaib xwb ces peb twb puv nruab hlis lawm na. Ua cas koj puas yuav mus ua li koj no ces li niam pog tsis tshua hlub niag nyab ces txawm hais li no rau Tub Kuam lauj. Ces Tub Kuam tias, Niam, es tsuas mus nrhiav los twb tsis niam tau qaib rau nyab noj li, thiab tsis tas li ntawd los nyab twb tsis muaj kua mis pub me nyuam, es tsis mus nrhiav thiab ces wb tus me nyuam haj yam nyuaj no ces niam pog tias, Koj hlub hlub nyab koj kav tsij mus, tiam sis kuv tsis zov nyab na, kuv tsis koom na, kuv hauj lwm ntau ntau, hauj lwm npog xij rau ub rau no xwb na. Niam pog ces hais li no xwb. Ces niag nyab tu tu siab, niag nyab quaj quaj lauj, niag nyab nyob nyob tau 20 hnub twb tsis tau puv hli ces niag nyab tu tu siab tas kev, niag nyab tuaj nroo nroo tag niam dab laug thiab thiab dab laug tias, Ab, niam dab laug, ua cas nej los nyob nruab hlis dab laug los puas tu nej los tsis tu, ua cas kuv niam pog kuv nyob nruab hlis yeej tsis tu kuv li, es kuv los nyob ces wb txom txom nyem thiab kuam los kuam txawm mus ua dag ua zog yuav qaib tuaj rau kuv noj nyob nruab hlis lawm. Ho niam pog ces niam pog yeej tsis quaj ntsej hlo li thiab, ua cas yuav nyuaj siab thiab yuav tu siab ua luaj no ces, ces niam dab laug thiaj hais zom zaws tias, Me nyab, peb txhua leej txhua tus ces yeej txom txom nyem kawg, tiam sis peb ho zoo qhov tias tej thaum peb tej txiv tsis nyob lawm ces tshuav niam pog txiv yawg, niam pog nkawd tau pab yus thiab. Tej thaum yus txom txom nyem thiab yus ua tsis tau qhov twg los niam pog pab yus. Ces cov niam dab laug los kuj hais li ntawd ces niag nyab Kuam thiaj tias, Ua cas niam, kuv niam pog lawv yeej tsis pab kuv li, nyob nruab hlis tau muaj 20 tawm hnub no los yeej tsis muaj ib zaug tias yuav tua ib tug qaib, tsis muaj ib zaug hais tias yus ua tau ib lauj kaub zaub los lauj kaub mov thiab yuav los pab yus tus me nyuam hloov me nyuam quav li. Es cia yus hloov yus xwb es kuv niag tub no los niag pom phaj loj loj tas kev nkaus ces kuv yug ces kuv sab sab kawg nkaus li, kuv twb tu tsis tau hlo li. Es kuv niam pog los twb tsis kam pab kuv kiag thiab los ces niag nyab txawm tham quaj tham quaj li ntawd rau niag niam dab laug na. Yog li no tau ib nyuag ntus ntawd ces niag nyab txawm tuaj poob tham tham li ntawd ces niag dab laug thiaj li hais rau niag niam Xaiv Kawm tias, niag niam Xaiv Kawm no mas yog lawv cov muam no na. Ces rau qhov niam Xaiv Kawm thiab Tub Kuam lawv no ces nrog uas niam Xaiv Kawm cov nus nyob, yog nrog lawv cov dab laug ntawd nyob no. Ces niag nyab txawm, niag niam dab laug ntawd txawm hais rau niam Xaiv Kawm tias, Phauj, es nyab Kuam pheej tuaj nroo nroo hais tias koj puas tsis pab nyab Kuam kiag li thiab, thaum nyab Kuam nyob nruab hlis ces nyab Kuam nws tu tu siab tias koj tsis pab nyab Kuam no nyab Kuam nws quaj quaj tiag no ces niag phauj niag uas niam Xaiv Kawm ntawd txawm tias, Ua cas tus nyab no yuav ntau ncauj tag npaum no? Tus nyab no na tsis paub tias ua peb lub neej poob qab los hov ntau. Yog txhob tim tus nyab no ces peb twb mus teb chaws Amelikas tag lawm. Tiam sis tim tib tug nyab no xwb thiaj li ua rau peb tsis tau mus teb chaws Amelikas. Ua cas tsam no yus hlub tag npaum li no txawm yuav los hais li no rau yus thiab? Ub, niag nyab no mas tsis tsim txiaj kiag los, niag nyab no tsis sawv zoo kiag. Nws xav kom muaj teeb meem rau lub cuab lub yig lub neej tas li xwb nws thiaj ua li no ntag no ces niag niam Xaiv Kawm txawm hais li no rau cov niag niam dab laug no na. Ces niam dab laug thiaj tias, Ab, kuj tsis paub thiab. Tiam sis nyab kuj tuaj nroo nroo li ntawd es nyab chim chim siab hais tias koj nws tsis hlub nyab li no ces nyab thiaj ua ntawd xwb no lawm. Ces niag niam Xaiv Kawm thiaj tias, Niag nyab no dag xwb, niag nyab no na. Ces nkawd txawm yug tau nkawd tus tub ces ua cas cuag li tsis muaj hmoo thiab lauj. Tau tsib rau lub hlis rau tom qab ces tus nyab Kuam no niam tais thiab yawm txiv ces txawm raug lawv ntes lawm. Hais tias niam tais thiab yawm txiv ces lub niag sij hawm caij nyoog no ces ntshe lawv muaj cov neeg nyob sab ub los ua cas no lawm. Ces niam tais thiab yawm txiv txawm cia li raug lawv ntiav mus tua neeg. Ces tus nyab Kuam no niam tais thiab yawm txiv raug lawv ntiav mus tua neeg ces lawv muab ntes tau coj mus rau txim lawm. Ces cov nus los tib co tsis tsim txiaj thiab lauj, khiav mus nyob qhov ub qhov no ces tus nyab los tsis muaj chaw mus li lauj. Neej nus tus twg los yeej tsis nyob ze li ces tib co mus nyob deb deb thiab nug tsis tau xov nug tsis tau moo los li thiab. Ces nyob nyob tau ib nyuag ntu ces tus nyab no kuj tu tu siab kawg nkaus. Yuav nrog Kuam nyob mus ntxiv los cas zoo nkaus li niam pog thiaj tsis nyiam kiag li. Tsis nyob los Kuam thiab nkawd niam muaj ib tug me nyuam tso rau ntawd lawm nyuaj nyuaj siab ua luaj no ces lam nyob rau ntawd thiaj nroo nroo rau Kuam tias, Ab Kuam, koj niam thiab txiv nkawd nyob nkawd twb tsis nyiam kuv kiag zoo nkaus li, kuv tsis xav nyob tias kuv nyuaj nyuaj siab, yuav cas li? Kuam thiaj hais rau niag nyab Kuam lawm tias, Txhob nroo nroo txhob yws yws, koj nroo nroo thiab koj yws yws ces tej laus haj yam yuav tsis nyiam. Es cov niag laus no ces yeej coj lawv xeeb ceem zoo li no es kav liam xij peem lam nyob lawm ua mus. Sib ua mus txog hnub twg, hnub twg leej twg ho yog hais tias tus swb lawm ho ua tsis tau los no los kav liam, kav tsij nyob. Thiab yawg Kuam tsuas hais li ntawd xwb no na. Thiaj txawm muaj ib hnub ces tus nyuag me nyuam me ntawd ces quaj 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 tauj tag kev na. Yav los hnub ntawd ces niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm tuaj mus khawb qos lawm teb los mus tsoo pub qaib pub npua. Ces nyuag nyab Kuam no nyob hauv tsev ho Kuam ces Kuam txawm mus pob zog lawm. Ces nyab Kuam nyob hauv tsev ces pheej zov li me nyuam ces me nyuam khib khib dwb tsis tau tes lauj. Ces niam pog thiab txiv yawg khawb qos ntoo los txog tsev tav su ces txawm hais kom nyab ua su noj ces nyab txawm lam muab lub lauj kaub ua mov tso rau hauv. Muab lauj kaub ua mov tso hauv ces niag me nyuam quaj quaj ces txawm mus ntxias rau me nyuam ces ntshe niag nyab Kuam no txawm cia li tsis nco qab saib lauj kaub mov lawm. Ces txawm pheej mus ntxias tus me nyuam mus ev, muab tus me nyuam coj mus saib nyuj, muab coj mus saib npua hais tias npua ib thiab nyuj ob rau tom tej ces kom tus me nyuam txhob quaj no na. Ces tsis nco qab txog lauj kaub mov na. Ces me pliag zog ua cas niam pog muab cov qos tsoo tsoo nram qab tsib taug, niam pog hnov tsw tsw kub hnyiab ces niam pog txawm hu nyab peb sub tias, Nyab, nyab, koj los twg es koj tsis saib mov los ua cas mov tsuas kub hnyiab lawm li na? Ces nyab tsis teb. Niam pog sawv tsees los txog ntua ces ua cas cuam tawm ntws tiam sis lauj kaub mov ces twb kub hnyiab tag lawm lauj. Niam pog tsaws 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 ces twb pliag nyab ntxias tus me nyuam tsaug zog ces nyab los txog ces niam pog txawm cem taw tes nkim rau nyab Kuam ntawd na. Nyab Kuam, koj lub qhov muag no koj ntsaws rau qhov twg lawm, thiab koj sab cia li kom koj coj mus lau rau qhov twg lawm? Koj tsis paub tias yuav los ua hauj lwm los? Koj cia tej mov los kub hnyiab tag li no, koj cia tej zaub no, tej lauj kaub los kub hnyiab tag li no, tam sim no yuav ua cas, yuav muaj zaub muaj mov nyob qhov twg noj? Tshaib plab tag npaum li no na. Koj txiv wb mus khawb qos ib hnub no tshaib tshaib plab, es cas koj yuav ua dau ua dig no? Ces niam pog cem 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 niag nyab Kuam lauj. Ces niag nyab Kuam thiaj tias, Niam laus, thov txim, niag me nyuam quaj quaj tas kev thiab ces twb tsis tau tes li. Neb los neb twb tsis pab zov me nyuam, neb cia kuv ib leeg zov xwb, tus me nyuam no thiaj li quaj tag npaum no no ces ua cas niag nyab txawm hais li ntawd ces niag leej niam cem cem tas kev ces niag nyab quaj quaj lauj, tuaj quaj quaj rau niam dab laug tias, Ua cas niam pog yuav cem nyab cuag li me nyuam yaus xwb, nyab twb tsis tau tes kiag li thiab, nkawd niag me nyuam ntawd los niag quaj quaj tauj yeej tsis kam yuav leej twg li, leej twg txais nkaus ces quaj cuag li lawv muab tos thiab lawv muab de xwb. Ces niag nyab tsis tau tes yuav ua hauj lwm, yus ev rau tus me nyuam los sab sab tas kev nkaus thiab ces nyab mus tham quaj tham quaj rau neeg zej zog ces tom qab no neeg zej zog txawm hais tias, Ua cas nyab Xais Kawm nkawd yeej tsis hlub nkawd tus nyab li ces tham tham tuaj txog nyab Xais Kawm nkawd pob ntseg ces nyab Xais Kawm nkawd npau taws ces nkawd txawm pheej cem niaj hnub cem tus nyuag nyab no no na. Yog li ntawd los tau ib nyuag ntu tom qab txog lub 12 hlis ntuj ces lawv txawm tuaj sau tub rog hauv zos. Ces Kuam txawm hais rau nyab Kuam tias, Tab tom lawv tuaj sau tham tub rog thiab ces ua li no na, nyob los txom txom nyem thiab thiaj tsis pom qab yuav khwv dab tsi ces cia kuv mus ua tub rog. Es kuv mus kom tau nyiaj hnub nyiaj hli, tsis tau nyiaj hnub nyiaj hli los tsuas tau ntses pheej nua coj los rau neb cov niam tub noj xwb es peb thiaj li tsis txom txom nyem no ces lawv tuaj sau se sau tub rog ces Kuam thiaj li xab mab cais mus ua tub rog mus ua thab ham lawm no. Ces tseg nyab Kuam nrog nkawd nyob ces niam pog txiv yawg, txiv yawg mas tsis luaj twg na, tiam sis niam pog ces ntaus neej hlo hauv lub neej hauv. Ces niam pog ntxub ntxub tus nyab no tas kev ces niam pog tsis hais lus zoo li lauj, ces tus nyab nyob tau tsaus ntuj nti xwb. Ces tus nyab twb txom nyem tag npaum li no los tus tub tseem tsis muaj txoj hmoo thiab. Nyuam qhuav tuaj tub rog tau li ob nyuam hlis xwb ces nws txawm cia li noj mov kev plab ces mob nthawv nthav ces mob hnyuv qws no. Tau mob nthawv nthav ces ub niag kev deb thiab lauj, lub niag sij hawm caij nyoog ntawd los kuj tsis muaj xov tooj yuav kom sib hu tau thiab na. Ces mob nthawv nthav ces tau ib nyuag hnub xwb lawv coj mus kho tsis thav ces tus tub Kuam no txawm cia li tuag rau puag tom tshav rog lawm thiab lauj. Ces lawv thiaj li thauj los txog tsev ces twb tsis muaj leej twg paub tias tub Kuam twb tag sim neej, tub Kuam twb tuag lawm. Txog los txog tsev ces lawv mam nug tias ua li Xais Kawm thiab niam Xais Kawm nkawd tsev nyob qhov twg no ces mam qhia tias ub nyob rau puag tim plawv zos tid. Ntshe tag ham los txog ces Xais Kawm nkawd thiab niam Xais Kawm thiab nyab Kuam lawv cav qhua ntxhias tias tej zaum Kuam mus ua tub roj kuam muav thab ham na tej zaum kuam coj cov nom cov tswv los saib lawv xwb no na. Ces ua cas los nres nkaus tsheb ces thab los nug niag Xaiv Kawm nkawd tias, lub tsev no puas yog ntawm Xaiv Kawm nkawd lub, puas yog tub Kuam lub no ces tias yog kawg, muaj dab tsi? Thab thiaj tias nej tswj siab kom tus tus na, nej cov niam tub tswj siab kom tus tus, peb coj Kuam lub cev los lawm es Kuam tau tag sim neej mas ces nyab Kuam cia li rau muag tam sim ntawd lauj, ces lawv cia li coj nyab Kuam coj mus zaws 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 hos niag niam pog thiab txiv yawg los cia li quaj tsag hlo suab quaj tsag hlo suab nyiav ces ntsia ntsoov los thau kiag Kuam ces qhwv ntau dawb paug saum tsheb tab ham los. Yog tsis muaj txoj hmoo lauj, ua cas Kuam mus tub rog txawm mob plab ntawv nthav txawm tuag lawm thiab no ces thab tsuas piav tau li ntawd rau xwb. Ces los txog ces nyab Kuam quaj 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 rau muag kiag hos niam Xaiv Kawm nkawd los nkawd tsuas muaj tib tug tub xwb ces nkawd los kuj quaj quaj qhov muag ho tag li thiab no. Ces zaum no lawv thiaj li muab Kuam lub cev ntaj ntsug coj los mus ua pam ua xaus ua dab ua qhua tag ces thaum lawv ua li no ces thiaj tham rau nyab Kuam thiab tias ua li neej tsa neej nus rau twg tag ces nyab Kuam tias yeej tsis paub niam tais lawv. Niam tais thiab yawm txiv nkawd ces hnov hais tias nkawd mus hab ua tej yam tsis zoo ces raug ntes raug kaw xyaw tuag lawm ciaj lawm. Cov nus ces khiav rau ub rau no yeej hnub tsis tau mus li thiab. Ces lawv thiaj tias seb koj ua nyab ne tam sim no Kuam tuag lawm, koj yuav nyob los koj yuav mus? Nyab Kuam tias kav liam, Kuam tuag ces kuv tuag los kuv ua Kuam neeg lawm, es cia los yog ua Kuam neeg tuag los yog Kuam ua dab kuv lam nyob nrog niam thiab txiv nkawd nyob no ces lawv thiaj sib tham li no ces nyab Kuam thiaj lam nrog nkawd nyob no. Ces Kuam tuag tag lauj, nyab Kuam ces tu tu siab tas kev nkaus ces chim siab los hais tsis tau li cas. Ces nrog niam pog txiv yawg nyob xwb ces niaj hnub mus ua niam pog thiab txiv yawg qhev lauj. Niam pog thiab txiv yawg ces cem tus nyab tias nyab lauj, tim koj hmoov hlob tim koj hmoov laus xwb, thiaj li ua rau tus tub tuag lawm no ces cem cem tus nyab ces neeg zos yeej cheem Xaiv Kawm nkawd tias, Xaiv Kawm, neb txhob cem cem neb tus nyab na. Neb tus nyab no tsis yog tias hmoov hlob tsis yog tias hmoov phem thiaj coj neb tus tub coj los tuag li no, nws yeej tsis yog li ntawd na. Yog li ntawd pheej muab tus nyab no coj mus yuam ua qhev xwb ces niam pog yeej hais rau nyab tias nyab na, kav tsij mus ua teb tsis tsaus ntuj lam teb mas koj tsis yeem los tsev na. Ua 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 tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag mas mam li los tsev. Txawm yog niag hmoov phem li koj hmoov hlob li koj, kuv tus tub los tuag lawm, koj niam koj txiv los mus tuag lawm, neej nus los mus ploj twg tag lawm, nrog wb nyob ces koj ua wb qhev ntag no ces tus nyab txawm muaj ib hmo ces tus nyab los tom teb los ntxov zog ces niam pog cem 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 ces niam pog hais rau nyab tias, ua cas yuav tub nkeeg tag npaum, los nram teb los yuav tsum los kom lig me ntsis me, ua cas yuav los ntxov luaj. Ces yeej kom tus nyab los nram teb los lig lig lauj ces tus nyab hais rau niam pog tias niam, kuv ib leeg xwb es kuv tsis tau luaj, es kuv thiaj xav tias kuv los kom pom kev tsaus ntuj kuv ua, thiaj yog tsaus ntuj kuv mam los thov txiv neb thiab. Kuv ib leeg los tsaus ntuj ces kuv twb tsis tau luaj no ces niam pog thiab txiv yawg thiaj hais rau nyab tias, yeej yuav tsis muaj ib tug dab tug tsov twg yuav muab koj lauj koj cab li na, kav tsij ua teb tsaus ntuj mam los no ces niag nyab txawm xav xav tias, ab, yog li maub los xwb ces kav liam, ces coj kuv tus tub mus pw nram teb, ua niam tub mus pw nram teb xwb xij peem lauj. Ces nyab thiaj li tuaj pw nthi nram teb ces tuaj pw ua teb lauj, tuaj ua teb. Tag kis no tag kis tod ces yeej nyob rau nram teb ces lawv yeej tsis paub tias ua li tus nyab Kuam no puas nyob los tsis nyob lawm. Ces ua tau mov tej ces ev los rau niam Xaiv Kawm nkawd noj pem tsev pem no xwb. Ces ua tau muaj ib hnub ces nyab Kuam txawm ntsia nws khwv dhau thiab noj tsis txaus na. Ces nws txawm cia li muaj mob rau nws lub nrog cev ces mob mob yuag yuag tag kev ces nws los tsev ces txawm los hais rau niam pog thiab txiv yawg tias niam thiab txiv, xyov cas ntu no kuv ua tsis tau teb kiag li lawm, es neb ho tuaj mus pab kuv thiab kuv ua tsis tau teb, kuv yuag yuag tas zog li lawm, kuv muaj muaj mob kuv ua tsis tau no ces niam pog thiab txiv yawg ces cem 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 tus nyab lauj. Ces nyab Kuam quaj quaj tag kev ces tuaj quaj quaj rau Kuam lub ntxa tias, Kuam, koj niam tuag koj lawm, es koj niam tso txoj kev txom nyem ib puas tsav yam rau kuv, es kuv neej kuv nus los twb tsis nyob, kuv twb tsis pom qab mus qhov twg lawm. Es kuv yog nrog niam thiab txiv nkawd nyob los kuv txom txom nyem tag kev, niam thiab txiv nkawd twb tsis hlub kuv li thiab. Kuv tsis pom qab muab kuv txoj sia tso rau qhov twg, thov koj los tos wb niam tub mus nrog koj nyob Kuam no ces tus nyab Kuam niaj hnub tuaj quaj rau Kuam lub ntxa lauj. Yog li ntawd tau muaj ib nyuag hnub ntawd ces nyab Kuam sawv los txog ces nyab Kuam kiv kiv taub hau ces nyab Kuam txawm cia li pw nram teb ces tsis noj tshais li ces tus me nyuam quaj quaj tau ces nyab Kuam tsuas thauj qhov ntoo dawb ob yog ya qhov ntoo rau tus me tub noj noj kawm kawm kom nws txhob tuaj tshaib xwb. Ces nyab Kuam pw tau ob hnub nram teb tsuas teb li na. Ces nyab Xaiv Kawm, niam Xaiv Kawm thiab Xaiv Kawm nkawd txawm tuaj mus saib nkawd cov nyuj ces tuaj txog ces ua cas yeej tsis pom nyab Kuam ua teb li lauj. Ces nkawd txawm tuaj txog ces nyab Kuam pw rau saum txaj xwb ces niam Xaiv Kawm txawm cem nyab Kuam tias, Nyab, nyab, ua cas yog tub nkeeg tag npaum li? Es koj tsis ua teb koj yuav noj dab tsi, koj yuav pw li pw xwb? Nyab Kuam tias, Niam, kuv muaj muaj mob hais kuv twb sawv tsis tau los ua teb li. Txiv, neb ho paub tshuaj dab tsi no los neb ho muab tsuaj rau kuv noj thiab es kom kuv tsis txhob mob mob li no niam. Ces nyab Kuam quaj quaj ces niam Xaiv Kawm nkawd yeej tsis kam li lauj. Nkawd cem tawg tho rau nyab Kuam tias ua cas nyab Kuam yuav mus tsab mob thiab tsab phem tag npaum li ntawd no ces tsuas cem tag zaj tas zog xwb. Ces thab quas ntsej nyab Kuam li. Ces niam Xaiv Kawm nkawd khiav nkawd los tsev lawm. Ces niag nyab Kuam nyob nyob ces ub, niag nyab Kuam tsis zoo lauj, pw txheeb tag hmo ces niag nyab Kuam txawm cia li tuag lawm lauj. Ces tso tus niag tub ces nws kuj tsis paub na, nrog nyab Kuam pw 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 ces tag kis ntawd twb tav tshais. Ces nws tshaib tshaib plab ces nws sawv los nrhiav ub nrhiav no noj tsis muaj ces nws txawm mus tsa nws niam ces mus tsa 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 nws niam tsis hnov li lauj. Ces tus me tub no quaj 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 ces yeej tsis paub lawv tsis ua teb ze ntawd thiab lauj. Ces niag tub quaj quaj ces tsa leej niam tsis hnov li ces tus tub tsis paub tias leej niam twb tuag lawm no na. Ces tus niag tub mam li taug kev quaj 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 taug kev los puag pem kev pem no ces los ntsib cov Hmoob nyob hauv peb zos hauv ces cov Hmoob hauv lub zos hauv thiaj hais tias, Ua cas koj quaj, koj niam rau twg los no? Ces tus tub tias, Tshaib tshaib plab, niam twb tsis sawv, niam tsis kam ua mov rau noj no. Ces lawv mam li coj tus me nyuam los pem tsev, coj los rau niag Xaiv Kawm nkawd tias, Neb tus xeeb ntxwv no tshaib tshaib plab, nws niam tsis kam ua mov rau noj, peb nyuam ntsib puag tim kev quaj quaj peb coj los no. Ces niag Xaiv Kawm nkawd thiaj cem cem tias, Ab, ua cas tus nyuag nyab no yog tub nkeeg tag npaum li no, twb mus ua teb xwb tej me nyuam los tseem tu tsis tau thiab, yog tub nkeeg tag sim neej li lauj. Niam pog thiab txiv yawg ob niag txawm pheej cem li ntawd. Ces niam Xaiv Kawm txawm tias, Koj txiv lauj, niag nyab no tub nkeeg dhau lawm, tag kis mus nram teb seb xyov nyab puas yuav ua teb los tsis ua li os ntuj. Niag nyab no ces ntshe mus pw nram teb xwb os no ces hmo no niag cem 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 no na. Noj mov tag ces txawm muab tus niag me nyuam los mus da dej thiab noj mov tas ces tus me nyuam txawm mus nce chaw pw nrog yawg pw lawm. Ces niag niam pog txawm los muab cev zaub npua txawm txhoov, ua cas hnov ua lub niag kawm ev nyuag kawg taws dawb dawb rau nraum zoov. Ces niam pog txawm xav tias nyab no na, niam pog txawm cem kiag ntawd na, Nyab, ua cas koj yuav tsis tsim txiaj yuav cia me nyuam los li no, tas tsam no koj mam los thiab na nyab no ces ua cas yeej tsis hais lus li ntag. Ces los nyob zaum zoov ces los zaum quaj quaj zaum zoov ces niam pog txawm cem tias, Nyab, los ces kwv txha los tsev thiab los mas, ua cas pheej yuav los quaj tib tug niag zoo li koj zaum zoov. Mej pias no luag tej zej zog pom luag tej zej zog ho yuav tias wb mas phem phem tas zog tsis hlub koj li na no ces niam pog txawm pheej yws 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 li ntawd ces niag nyab nws txawm los nyob nraum zoov, niam pog txawm tawm tuaj ces ua cas zaum tib pob thooj dub nciab rau ntawd ces niam pog txawm tias, Nyab, los hauv tsev los mas, ua cas koj yuav nyob tib tug zoo li koj na? Ces niag nyab plaub ntxhov txoog ces niag nyab rov qab ev lub nyuag kawm ces muab nyuag qab kawg tuaj sab saud hauv lub nyuag ncauj kawg tuaj sab hauv ces ev rov qab taug kev mus rau tom teb lawm. Niam pog tias, Nyab, twb los txog tsev lawm ces koj tseem mus dab tsi thiab? Koj cia li los hauv tsev los pog no ces niag nyab rov qab tig tuaj tias, Niam, kuv rov qab mus pw nram teb los. Ua cas niag niam pog saib niag nyab hev lub nyuag kawm ces qab kawg tuaj saud ncauj kawg tuaj hauv no na. Ces niam pog txawm xav tias, Ab, ua cas nyab tuaj los txog tsev nyab tsis los hauv tsev nyab hev lub nyuag kawm zoo li ntawd ne no ces pw pw txog ib tag hmo ces nyab txawm los thab tus me nyuam ces me nyuam quaj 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 ces quaj tawg tho ho quaj heev li heev xwb no na. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd sawv los zov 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 cem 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 tus me nyuam ces tus me nyuam tau tes nki rau tim reg kaum tsev tias nws niam nyob tid no ces yuav mus niam xwb no ces niam pog txiv yawg tias, Koj niam nyob qhov twg? Niam nyob tid no ces xav xav tsis pom li lauj. Ces ua cas niam pog saib mus rau sab tid na pom sawm lub nciab sab nraud ntag no lauj. Ces niam pog txawm tias, Nyab, yog koj twb los lawm ces los tsev los mas, me nyuam quaj tag npaum li no na no ces yeej tsis hnov li tag. Niag me nyuam quaj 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 ces tes ncuv rau sab nraud, me nyuam tias niam nyob nraud no ces niag nyab txawm, niag niam pog niag Xaiv Kawm txawm dawj rau qhov rooj txawm tuaj txog sab nraum no ntag. Ua cas pom sawv tib tug dub nciab ntawm poj niag lus taws, ces hnav ib tug nyuag zam dub nciab rau ntawd ho tib tug plaub ntxhov txoog xwb ntag. Ces txawm tias, Niam, tsa tub tuaj rau kuv os no ces niag leej niam pog los txog ntawd niam pog txawm tias, Nyab, Ua cas koj yuav los nyob tib tug neeg xob puv li koj na nyab, tsis paub txaj muag kiag li. Koj tsis ntshai tias tsam me pliag koj nyob nyob li koj dab los muab koj cab los aub los muab koj xo los, laus los ces los tsev lawm me. Niag pog txawm cem cem li nthaud ces txawm coj tus me nyuam tuaj txog ces txawm hais rau tus me nyuam tias, Koj niam. Tus me nyuam mus khawm nkaus ces tus me nyuam tsa hlo suab quaj ces haj yam quaj tawv lub. Tus me nyuam tias li no os miv xwb no ces niag txiv yawg saib tawm tuaj txog ntua txiv yawg saib ces txiv yawg tias, Koj niam, tus ntawm koj yog leej twg? No ces tias, Hais tsis nyab los mas leej twg? No ces niag yawg txiv tias, Koj niam, niag koj niam yog nyab os. No ces tos nco thaum no ces aub tib tsaug ces niag nyab khiav ploj ntais tom hav fab lawm. Ces niag leej txiv tshee ces niag txiv yawg tias, Koj niam, tus ntawm koj niam yuav yog nyab los cas na? Ua cas koj tsis muaj qhov muag saib li? Tib tug plaub ntxhov txoog hos tib tug tes nthav ris koj xwb ne. Ces niag niam pog txawm tias, Ab, kuv niam nco qab ras txog los cas, kuv niam xav tias ntshe yog nyab los nyab tsis los tsev, ntshe wb muab ntsis ywm nyab thiab, nyab thiaj los nyob rau ntawm no los ces kuv xav qhuas yog nyab no los a. Niag txiv yawg tias, Koj tsis muaj qhov muag saib los cas, tes nthav ris tib tug plaub ntxhov txoog xwb na. No ces niag me nyuam quaj tawg tho lauj, quaj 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 ces nkawd cem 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 tus niag me nyuam ces tag kis sawv ntxov ces niag niam pog thiab txiv yawg ob niag txawm yuav tuaj mus teb, tuaj mus saib seb nyab ua tsi lawm no lauj. Ces tuaj txog nram teb ces ua cas nyab pw nyab tib tug txha qhi saum txaj, nyab pw nyab tib tug caws caws rau saud ces niam pog txawm tias, Nyab, nyab, ua cas tsam no kaj ntug lig twb lig mus li no lawm koj tseem tsis sawv, koj tseem pw cuag tib tug neeg theeb yeeb li koj rau saum txaj xwb, koj tsis paub khwv noj khwv haus li os nyab? Koj tsis paub lub caij khwv noj khwv haus los cas? No ces niam pog txawm mus txog ntua ces tib tsa nyab co, diaj kiag nyab na co thoob plaws ib ce ntag txhav nrees xwb. Niam pog poob siab nthav ntag lauj. Niam pog txawm tias, Nyab, nyab, sawv los mas. Ua cas co thoob plaws ib ce? Niam pog tias, Koj txiv, koj sim los saib nyab soj. No ces niag txiv yawg mam los txog ces mas tias, Ua cas? Ab, ua cas nyab txawv txawv ne? Txiv yawg mam los xauj kiag ces ua nyab ntsej muag twb dub tag lawm lauj, tib tug txhav nrees lawm xwb, tib tug dub tag hos. Yoov tuaj los nteg qe nra pauj rau nyab tej qhov ncauj qhov ntswg ces txiv yawg tias, Ub, koj niam, nyab twb tuag nyab los, ua cas koj tseem tsa nyab thiab? Cas nyab mob li cas nyab tuag lawm koj niam? No ces thaum no niam pog thiaj tias, Koj txiv, ua cas nyab twb tuag nyab es tus nag hmo los tsis yog nyab tiag, nag hmo ntshe nyab dab lawm xwb os koj txiv. No ces niag niam pog mas ntshai tsis ntshai. Ces txiv yawg thiaj tias, Ub, zoo li no lawm ces yuav cas lauj? No ces niag niam pog thiaj tias, Koj txiv na, zoo li no ces hais kwv tij rau pab coj mus faus rau, yeej tsis pam li na. Wb twb tsis muaj nyiaj thiab, niag nyab no wb niag tub twb tuag ntev ntev lawm, nws lam nrauj wb nyob xwb, wb yeej tsis muaj nyiaj yuav pam, yuav muaj nyiaj pam nws yeej tsis muaj dab tsi noj lawm na. Ces kav tsij hais kwv tij rau tuaj muab sib pab coj nyab coj mus faus no ces txiv yawg tias, Ub, koj niam, tsis zoo ua li ntawd kab, ntshe li cas los puas yawm yij tus nyab los yuav tau pam no ces niam pog tias, Koj txiv, tsis pam li na, tsis yog yus dab yus qhua los tsis tau luaj coj mus pem tsev. Wb tus tub tuag los puag ntxov puag thaum me nyuam me me, niaj hnub no nws xyov nws yog nws dab nws qhua dab tsi lawm, kav liam na, tsis muaj noj tsis muaj tsa thiab, kav tsij muab nws faus nyoos li no xwb, xij peem txhob coj mus pam, poob nyiaj poob txiaj poob dej poob rau kav liam no ces niag niam pog tsis kam pam lauj, ces thiaj li coj mus hais rau kwv tij ces kwv tij tias, niag dab laug tias, Pam na, neb tus nyab lawm no ces niam pog tsis kam li ntag na, tsis kam pam li ces lawv tias, Nyob ntawm neb xwb los mas, neb hais tias yuav pam los tsis pam los nyob ntawm neb, yog neb tus nyab lawm no ces nkawd tias tsis pam li ntag. Rau qhov tias nkawd tus tub tsis nyob thiab tus nyab no tsis nkawd dab nkawd qhua lawm ces tsis pam li ces lawv tias yog tsis pam ces coj mus faus xwb, neeg tsaj los nrhiav tsis tau thiab ces lawv ces coj tus nyab lawv coj mus faus ces yeej tsis tau ib zaj qeej ib zaj nruas thiab tsis tau taw kev tsis tau dab tsi li ces lawv cia li coj mus faus nyoos li ntawd. Muab ib nyuag fwm hleb pem teb coj mus thaiv thaiv kom npoo av txhob npog qhov muag txhob lo nws xwb ces lawv cia li coj niag nyab kuam ntawd coj mus faus no. Thaum tag ntawd muaj li xya yim hmo rau tom qab, ua cas muaj ib hmo ces ub, niag niam pog txawm tag kis ntawd txawm sawv los no na, tag kis ntawd nws sawv los mus ua tshais ntxov ntxov rau yuav mus pauj zog. Sawv ntxov ntxov los txog ces tus me nyuam mas nws yeej tsis tshua quaj los, thaum leej niam tuag tas ces nws me nyuam ua siab nrog niag pog thiab yawg nyob ces niag niam pog txawm sawv los ua tshais ntag, ua cas sawv los txog ntua pom tib niag taij ntshav nrov lawm nyob rau ntawm lub niag qhov txos. Ces leej niam txawm tias, Koj txiv, ua cas yuav muaj tib taij ntshav rau ntawm ntug qhov txos no na? Leej txiv tias, Ab, kuv niam cas paub los cas no na. Ces leej niam txawm muab tas nyuag ntshav ntawd coj mus nchuav pov tseg rau nraum zoov. Niam leej niam txawm ntxuav tsuag tsuag lub nyuag lauj kaub coj los mus ua mov noj ntag. Ces niag leej niam txawm ua mov ua tshais siav tib si ces tsa tus leej txiv sawv los noj tshais no ua cas los rau muov tag saib tus ces nyuag zaub niag leej niam hau mas kam li kam xwb ces niag muov ces qe yoov nrov pauj xwb ces niag leej txiv tias, Koj niam, yog ua cas koj yuav mus hau tau cov niag zaub kam li kam li no xwb os, muov mas qe yoov nrov pauj li no xwb, koj muab qhov twg los? Ces niag leej niam tias, Ab koj txiv, es kuv twb hau zoo zoo xwb na ua cas yuav cuag li no lauj? No ces niag leej niam txawm muab pov tseg rov qab hau dua rau muab kab mus qub ces niag txiv yawg tias, Ab yog ua cas tiag lauj koj niam lauj? Zoo li no ces xij peem lauj, lam noj mov qhuav ces yog mov tsis tshua muaj qe yoov ces muab yim txheej saum toj no lam noj mov qhuav no ces ho niag lam noj mov qhuav hnub ntawd ces txawm mus pauj zog lawm. Pauj zog ib hnub tsaus ntuj mas los tsev. Los txog tsev ces niag niam pog txawm tias, Koj txiv, koj kav tsij rauv taws ntawm no rau es txhoov zaub npua pub npua kuv mus kwv dej tsis muaj dej ua hav mov noj lawm no ces niag niam pog txawm kwv lub nyuag raj dej tuaj mus kwv dej tom ntug zos. Lawv ces lawv yeej kwv pas dej xwb no, xuv nyuag raj mus kwv nyuag raj nyuag raj dej los xwb. Niam pog ncaj qha tuaj txog ntua rau tom hav dej tom no pom ib tug dam dam dej ntag. Niam pog los txog ntua niam pog txawm tias, Ua cas koj mus teb los lig luaj thiab koj tseem los da dej thiab los? No ces yeej tsis teb niam pog li ntag. Ces nws txawm los mus da da dej ces niam pog txawm txav zog los mus cev dej ces nws txawm zaum twb ywm khooj ywm rau ntawm ntug pas dej. Niam pog hnov ua cas tsw tsw lwj ne, niam pog ce cov dej ces niam pog nqa los txog tsev ntag ua cas tib co kua ntshav kua lwj xwb ces nrog zig xwb. Niag leej txiv tias, Koj niam, ua cas koj yuav kwv raj nyuag dej los tsw lwj ntxiag xwb las koj niam? No ces niag niam pog mam li saib na, Ua cas kua lwj li kua lwj xwb lauj, kua ntshav tsw nyoos tsw lwj ntxiag xwb. Niag leej txiv tias, Ab koj niam, ces koj yuav xuab tag npaum li koj, koj yuav ce tus ceg dej zoo li koj lauj? Niag leej niam tias, Ab, lub pas dej tod ntshe yog muaj tsiaj tab tsis tuag kab. Niag leej niam rov qab taws kiag tej rau ncaj qha tuaj mus tom pas dej no no. Nyuam qhuav dhau plaws ntug zos xwb tuaj yuav txog lub pas dej xwb ua cas muaj dab tsi tib tshuab tes rau nrov voog yuav luag tuaj ntag. Niag leej niam txawm tias, Ab, ua cas cua yuav loj luaj ne? Ua cas pom hav nroj ces qaug lais qhov co ntau xwb. Niag leej niam siab poob thav ntag. Niag leej niam txawm xav zoj tias, Ab, cua loj xwb los yog muaj dab tsi ne? Tos nco tam sim ntawd xwb ua cas tib ntaus tes cov rau poob thav nrov ruaj rau nrad ces niag leej niam ceev kiag tib plhaw ces yog leej twg ntaus lauj? Niag leej niam txawm tig loo los txog hais tias, Leej twg, ua cas yuav siab phem yuav luaj yuav muab kuv tes rau ntaus no? Ces tsaus ntuj dub nciab ces niag leej niam maj mam xuas xuas rov qab los tsev ces niag leej niam los mus khawm tau niag nyab ntawd no lauj. Niag nyab los nres kiag rau ntawm ntug kev, niag leej niam maj mam xuas xuas los txog tsawv nkaus tau ces leej niam tias, Koj yog leej twg, koj maub dub nciab tuaj mus hem dej thiab los? No ces niag nyab txawm hais nyuag lo tias, Niam, twb yog kuv os. No ces niag nyab hais li ntawd ces niag leej niam hnov raws lub suab leej niam tias, Es koj yog leej twg? No tias, Kuv yog nyab kuv os. No ces niag leej niam ntshai ntshai, niag leej niam ces tig loo rov qab rau nrad ces cia li khiav mus nplees lub nyuag pas dej ces poob rau ploj rau lub nyuag pas dej li no na. Ces niag leej txiv tos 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 ua cas tsis pom tus leej niam tuaj los kwv dej los li ne. Niag leej txiv, niag txiv yawg ntawd mam li taws rau tuaj txog ces niag leej niam ces tib tug ntshai ntshai ces nyob hauv pas dej ces tawm tsis tau los li lauj. Niag leej txiv tias, Koj niam, ua cas koj yuav nqis dab tsi mus hauv pas dej li koj, koj yuav nyob tib tug zoo li koj hauv pas dej na koj niam? No ces niag leej niam tias, Koj txiv lauj, kuv ces ntshai ntshai li, koj thov koj rub kuv txhais tes rau los txog tsev kuv mam qhia koj lauj koj txiv lauj. No ces niag leej niam thiaj li cev tes los leej txiv thiaj rub niag leej niam tes los txog pem tsev pem no, niag leej niam ntshai ntshai ces thiaj rau leej txiv tias, Koj txiv, twb yog tias kuv tes rau ntshe nyab los muab ntaus poob, li nyab kuv dab los hem kuv koj txiv. Ces leej niam ntshai ntshai li no lauj. Ces niag leej niam poob plig tag ces niag leej niam cia li los ntoo mob tau peb hnub ntawd ces muaj ib hmo niag leej niam mob mob nws lub nyuag ntuav ces pw tsis tau ces pheej pw pheej zaum pheej sawv thiab no ces cas hmo ntawd niag leej niam txawm mob mob ntuav ceem sawv los zaum ntag, cas pom tib tug duab lus ces ncaj qha tom qhov rooj txuas los ntag no lauj. Los ces ncaj qha los pw xyab luas rau ntawm tag ntawm tus nyuag ncej tas ces nws txawm hais peb nyuag lo lus li loo li loo ces xyab luas rau ntawd ces niag niam pog saib ces, O, ua cas leej twg yuav los mus pw xyab luas rau ntawm qhov rooj tag ntawd, yog neeg los yog dab lauj? Niag leej niam tsa kiag leej txiv tias, Koj txiv, koj sim sawv los saib seb leej twg xyab pw rau ntawm ncej tas ntawd leej txiv sawv los txog ntua, xauj kiag pw tib tug xyab luas ces pom lub lus leej txiv thiaj li taws kiag tes tsau av los ntag no ces nws txawm sawv maj mam qeeb qeeb tawm nws qhov rooj txuas mus lawm. Ces hab yog leej twg ne no ces niag me nyuam txawm cia li quaj, tam sim ntawd me nyuam quaj nrov nrov ces niag me nyuam quaj quaj ces niag me nyuam tsis ntsia lawm ces niag leej niam muaj mob duav leej niam txawm tias koj txiv, quaj quaj yuav mus rauv tais coj me nyuam mus ncho thaum tag thiab, kuv mob mob ib ce, kuv mob mob kuv tsis xis neej tus tooj pob ntseg li no ces leej txiv txawm coj niag me nyuam los mus ncho tom tag tom no lawv tag ho plawv tsev plab tsev. Ces niag leej niam txawm cia li pheej ntsaj ntawd ua cas tuav ncov cev, cev tib sab niag tes no na, cev tib sab niag tes nraum zoov los ces muab daim niag tes has daim niag ntaub npau ncauj cev tes ntawd los ces nws qij qhaij qij qhaij qij qhaij qij qhaij ntawd cev nruab xwb ces niag leej niam saib ua cas pom tib sab tes dub nciab, leej niam qw tawg tho sawv tsees los txog ntua tom no ces hais tias koj txiv lauj, xyov yog dab tsi li lauj no ces niag leej txiv tias kuv yog muaj dab tsi mas koj niam, xyov ua cas pom ib sab niag tes txawv txawv cev sab nraud los xyov yog neeg los yog dab li os koj txiv no ces leej niam ntshai ntshai leej txiv tawm plaws txog sab nraud leej twg, leej twg no ces zaum tib pob thooj dub nciab ces maj mam txav txav los dua tod ces nws txawm quaj quaj tod tuaj tias txiv, yog kuv xwb os, neb txhob ceeb txhob ntshai no ces leej txiv txawm cem cem tias nyab, ua cas koj tau zoo noj tau hnav, koj tsis tau noj tsis tau hnav koj ho tsis hais tias yuav los mus kuab nab ntub npau suav rau kom wb ho paub es wb thiaj li khwv rau koj noj koj hnav es koj yuav ua li koj no ces txawm xa du lug rau txawm sib ceg sib ceg ces niag nyab txawm quaj quaj nyiav nyiav tod tuaj no lawm. Ces niag txiv yeej tsis tau luag lauj. Tau peb hmos ntawd ces pheej los dawj qhov rooj kis kaug kis kaug mus qhib tsis muaj leej twg. Ces ua tau peb hmos ces ua rau niag txiv yawg thiab niag niam pog ntshai ntshai tsis tau luag ces thiaj tias, xyov yog muaj dab tsi los hem wb li lawm lauj. Ces niag niam pog los mob mob thiab ces thiaj li mam los mus tsaws ib nyuag thaj neeb saib hais tias saib yog tim dab tsi no ces thiaj tias, neb tsis muab neb tus nyab los mus ua dab ua qhua, neb tus nyab tsis tau kev mus ua thawj thiab tseem ua dab ua ntxoog xwb. Mas niaj hnub no yeej los nyob raws neb tog vaj tog tsev ntag na, yeej los mus hem neb, yeej los mus hav looj koov neb li ntag, yog neb tus nyab xwb no ces yuav ua cas lauj zaum no no ces txiv neeb thiaj tias tsis nyuaj lauj, mam li ua neeb xwb tiam sis yuav tau poob tsiaj poob txhu me ntsis thiab yuav tau poob nyiaj me ntsis ces mam li ua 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 kuaj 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 tus txiv neeb tag los tus txiv neeb tuaj li thiab ua ces tsis haum li ces txog thaum kawg ces thiaj li coj niag niam Xaiv Kawm thiab Xaiv Kawm nkawd mus nyob tom nraub hauj sam nyob tau muaj li peb lub hlis. Ces txog rau qhov tias tsiv tawm kiag lawm lub zos ntawd ces thiaj li tsis tau ntsib dab poj ntxoog thiaj li tau zoo nyob li lawm no na. Ces nkawd mas ntshai ntshai nkawd ua rau nkawd ruam tag li txog rau qhov nkawd mus ntseeg hauj sam li lawm, mus hauj sam li vim rau qhov tias ua neeb ua yaig npaum li twg los tsis zoo hlo li thiab no lawm. Es yog li ntawd nyob li zaj no ces kuj los xaus li no xwb. Es cov neeg nyob rau lub zej lub zos ntawd ces thiaj li cem cem niag nyab Xaiv Kawm thiab niam Xaiv Kawm tias ua niag mas phem tshaj plaws, tus nyab tuag muaj peev xwm tsis pam, nyab thiaj ua dab los mus mas ua rau ob niag mas coj kaub huam tag li no. Es zoo siab tuaj ua tsaug nej los koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus no. Ces kuv npaj tau ib zaj yuav rov qab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj kuv yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog no tej zaum yeej yuav tsis ntev ntev thiab yeej yuav tsis luv thiab. Yog li ntawd, peb ho mloog mus ua ke thiab seb nyob rau zaj no kuv muab tham mus zoo li cas. Nyob rau zaj kuv yuav muab tham no ces yuav muaj lub npe hais tias Ntxhiav Mim yuav tau txiv nraug dab no na. Mas zaj no yog ib zaj uas yeej tshwm sim muaj tseeb tiag nyob rau lub teb chaws Los Tsuas uas yog cov ntuj qub qab ntawd. Mas nws yeej tshwm sim los mus ntev ntev kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd peb cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg tej zaum txhua leej txhua tus los ib txhia tej zaum kuj tau hnov tej zaj uas zoo li no lawm. Tiam sis mas nyob rau zaj no tej zaum kuv twb muab tham muaj qee zaum lawm thiab, tiam sis peb ho rov qab mus mloog ua ke thiab. Zaj no kuj yog ib zaj uas txawv dua txhua zaj lawm thiab no. Peb sawv daws ho sib cog soj qab taug lw mloog nyob rau zaj no mus txuas ntxiv tom ntej. Hmo ntej peb yuav mus mloog nyob rau zaj no ces kuj thov zam txim los mus rau tag nrho txhua leej txhua tus. Nyob rau ib ntus no los tau peb hnub no, cheeb tsam uas peb nyob no ces huab cua hloov txias zias xwb. Ces ua rau yus tej roj ntsha nws hloov pauv tsis yeej tej huab tej cua ces ua rau tau khob thuas me ntsis me ntsis. Es tham txawm tau zoo li cas no los peb cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws, peb ho sib cog soj qab tau lus mloog mus ua ke xwb, es peb tsis txhob muab ntaus nqe dab tsi. Mas nyob rau zaj no kuj yuav muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm mas nws kuj tham hais tias zaj no mas tshwm sim ntev lawm lauj, zaj no mas yuav hais txog peb cov hluas peb phaum neeg laus, xws li tej niam tej txiv tej pog tej yawg, xyoo 1961 62 no na. Mas nyob rau zaj no mas yuav hais txog txoj kev ua hluas tsis muaj kev sib ceev faj. Vim rau qhov txheej hluas thaum ub mas tham kev nkauj kev nraug los lawv txoj kev ua plees ua yi ua nkauj ua nraug, mas nyob rau ntawm lub qhov tsev nkaus nkaus xwb mas yeej tsis sib pom li na. Vim rau qhov hais tias txheej thaum ntawd ces tej hluas nraug los lawv kuj txaj txaj muag rau tej niam tej txiv, ho tej ntxhais los kuj txaj txaj muag rau tej niam tej txiv hais tias tham hluas nraug rau tej niam tej txiv pom ces ua rau tej ntxhais tej txaj txaj muag no na. Ces thiaj li tham ntawm lub qhov tsev nkaus nkaus li xwb, yeej tsis tham rau hauv uas tej hauv tsev li na. Vim rau qhov tias yuav txaj muag rau tej laus ces thiaj li los mus tham li ntawd. Nyob rau zaj no ces txawm muaj ib tug ntxhais nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntawd thaj tsam 1961 nrhiav tau li 60 tawm lub xyoo li ntawd lawm lauj. Thiab txawm muaj ib lub zos, lub zos no mas kuj tsis tham lub npe kuj tsis qhia lub npe tiam sis mas hais tias nyob rau sab hnub poob qaum teb hauv teb chaws Los Tsuas, ntshe yuav yog cheeb tsam rau sab xeev Npos Kaub ntawd, uas yog muaj peb cov Hmoob nyob rau cheeb tsam ntawd. Hais tias nyob rau ntawd mas nws ze rau sab teb chaws Thaib nyob rau sab Tshia Khoom, Tshia Lais ntawd no na. Mas muaj cov Hmoob uas thaum ntawd lawv khiav ib co mus nyob rau cheeb tsam ntawd no ces yeej muaj cov Hmoob nyob rau ntawd ntev ntev los mus lawm thiab no. Ces rau ntawd ces thaum ntawd mas yeej tseem txom txom nyem xwb, ces sawv daws mas yeej tseem ua liaj ua teb raws ntug dej Nab Khoom li ntawd. Sawv daws ces ua liaj ua teb mus mus los los thiab taug tus dej Nab Khoom ntawd mus rau sab Thaib los rau sab Nplog, lawv mus mus los los li. Ces ntev tom qab no tuaj no ces hnov tias lawv yeej muaj kev tshab plub plaws lawm, tiam sis thaum ntawd no ces lawv txiav xyoob ua phuaj hla ntawd rau sab tim Thaib teb tid. Ho tej thaum ces cov Hmoob Thaib nyob rau sab Tshia Khoom thiab Tshia Lais tid, lawv kuj caij phuaj hla los mus rau sab tim no thiab no na. Ces nyob rau ntawd ces muaj ib co hluas nraug Hmoob Thaib, lawv nyob rau sab ciam teb sab tid, lawv yog ntug dej sab tid. Ces lawv pheej nyiam nyiam ua phuaj hla sab tid tuaj mus tham cov hluas nkauj nyob rau sab tim Nplog sab tim no. Mas lawv tuaj mas yav tsaus ntuj tej thaum ces lawv tsis tshua tau luag tuaj, vim rau qhov tias txheej thaum ntawd lawv muaj lub phuaj xwb ces yav tsaus ntuj yuav tsis pom kev, ces lawv tsis tshua tau luag hla. Ces yog lawv hla ces lawv tsuas hla lub sij hawm thaum uas nruab hnub yav yuav tsaus ntuj ntawd xwb, es kom lawv ho tau luag no na. Ces yog hais tias lawv tuaj thaum yav nruab hnub ntawd no ces thaum lawv tuaj txog rau ntawm cov hluas nkauj no tej zej tej zos tej, ces lawv txawm mus nkaum rau puag pem tej puag nram tej tej kom txog lub caij tsaus ntuj lawm, ces lawv mam li rov qab los mus hauv zej hauv zos, mam li los mus tham hluas nkauj hauv zos. Ces nyob nyob tom qab no ces txawm muaj ib tug hluas nraug na. Tus hluas nraug no yeej yog ib tug hluas nraug uas zoo nraug loj siab ntshua thiab, ces nws txawm tuaj tham hluas nkauj rau ntawm lawv lub zos Hmoob nyob rau sab ntug dej Nab Khoom sab teb chaws Nplog tim no. Ces lawv tuaj tham tham lauj, ces tuaj pom Ntxhiav Mim. Ces lawv txawm nyiam nyiam Ntxhiav Mim, ces Ntxhiav Mim los kuj muaj ob tug phooj ywg thiab, ho tus hluas nraug ntawd los kuj coj lawv ob tug phooj ywg thiab. Ces lawv thiaj li tuaj tham hluas nkauj nyob rau ntawd. Ces lawv txawm tuaj pom Ntxhiav Mim. Thaum no mas Ntxhiav Mim yeej yog ib tug ntxhais yeej loj yeej muaj hnub nyoog lawm thiab, yeej zoo zoo ua nyab li tej laus hais, pob tw mas zoo zoo txawb thoob es dej lawm, mas lawv yeej loj tiav nkauj lawm, mas lawv yeej paub qav paub num paub pab niam pab txiv paub qhov siab qhov qis paub tab cuab vij zeej ua niam tsev lawm ntag. Ntxhiav Mim tus hluas nraug no los yeej yog ib tug hluas nraug uas zoo nraug heev li thiab. Ces thaum ntawd ces tuaj tham tham Ntxhiav Mim tau ib ntus, ces Ntxhiav Mim tej hluas nraug uas nyob ze rau ntawm Ntxhiav Mim lawv tej cheeb tsam zos ze ntawd tuaj tham Ntxhiav Mim, mas Ntxhiav Mim yeej tsis kam tham li, rau qhov hais tias tej viv ncaus tej sawv daws mas lawv hais tias, Ub, zoo dua ntais mas lawv xav mus yuav txiv nyob rau sab Thaib teb xwb. Vim rau qhov hais tias mus yuav txiv nyob rau sab Thaib teb mas lawv lub teb chaws ntawd tsis kub ntxhov npaum li nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Ces thaum no mas cov ntxhais tej lawv yeej xav mus yuav txiv rau sab Thaib teb kawg nkaus. Ces cov tub hluas nyob rau sab teb chaws Nplog no ces lawv yeej tsis tham li. Ces tuaj mas lawv yeej hais tias peb twb muaj hluas nraug lawm ces peb tsis tham nej lawm. Thaum no cov hluas nraug lawv yeej chim thiab rau qhov lawv yeej nyiam Ntxhiav Mim, mas lawv hais rau Ntxhiav Mim hais tias niam ntshaw Hmoob Thaib tias muaj ib hnub twg mas Hmoob Thaib yuav muab tso tseg ntshav mus yuav tsum los xwb, yuav tsum nco txog peb cov Hmoob Nplog. Txawm peb rau sab Nplog teb peb yog Hmoob Nplog los peb yeej muaj siab muaj ntsws, peb yeej muaj kev hlub zoo ib yam nkaus li Hmoob Thaib thiab. Yog hais tias mus yuav Hmoob Thaib mas muaj ib hnub twg Hmoob Thaib muab tso mas ntshe ntshav muag yuav los lauj. Ces Ntxhiav Mim cov hluas nraug ntawd txawm cem Ntxhiav Mim lawv li ntawd. Ces muaj ib zaug ces Ntxhiav Mim ob tug phooj ywg thiab ib co hluas nraug Hmoob Nplog lawv txawm tsis sib haum ces lawv txawm muaj kev sib cav sib ceg na. Hnub ntawd mas yog thaum yav hmo ntuj, ces cov hluas nraug tuaj tham Ntxhiav Mim ces Ntxhiav Mim txawm cia li tsis kam tham. Thaum ntawd mas yog tshum qhov tsev xwb os, ces cov hluas nraug siab phem ces lawv yeej nrhiav tej yam uas tawv tawv tuaj tshum taub hau. Ces nyob rau hnub ntawd ces cov hluas nraug ntawd txawm nqa ib co kav kaus, cov kaus uas nej kwv kwv roos dej roos nag ntawd, roos tshav kub tej ntawd. Thaum lub kaus puas muaj ib co qhab kaus, tus qhab kaus ntawd mas me me luaj yam li tus kav nqeeb xwb na. Ces txawm muaj ib tug hluas nraug uas nyob ze rau ntawm lub zos ntawd tuaj ces nws txawm muab tus niag qhab kaus ntawd tuaj mus tshum Ntxhiav Mim, rau qhov nws txhob txwm tuaj lub sij hawm tej nyoog thaum uas twb lig lig Ntxhiav Mim tsaug tsaug zog ntawd lawm. Ces sawv daws tuaj mas sawv daws muab kav nqeeb coj los mus tshum tsa hluas nkauj kom hluas nkauj sawv es tham hluas nkauj xwb. Tiam sis tus hluas no tuaj ces nws npau taws thiaj li chim. Ces thaum no ces nws txawm muab tus qhab kaus ntawd liav ua ntse tsawm tsawv los ntag. Ces nws txawm tuaj tsa Ntxhiav Mim ntag, tuaj txog ces Ntxhiav Mim twb tsaug tsaug zog lawm. Ces nws txawm xuas tus kav kaus ntawd, tus qhab kaus ntawd mus tshum, ces raug Ntxhiav Mim lub taub hau to ces ntshav si lawm. Thaum no ua rau Ntxhiav Mim hnov ntawd. Ces thaum no ces nws nyob nraum zoov no, Ntxhiav Mim txawm cia li ua hauv tsev tuaj no. Ces tus hluas nraug ntawd txawm cia li hais yau yau saum no tias, Nyuam qhuav phim os, sab puas sab. Ces thaum no tus hluas nraug txawm cia li khiav los mus lawm. Ces thaum no Ntxhiav Mim txawm cia li quaj tau tauv ces Ntxhiav Mim niam mas los saib ces ua li cas leej twg lam xuas ib tug qhab kaus tseem ntsia rawv Ntxhiav Mim taub hau yub rau ntawd, mas ntshav si lawm xwb, ua rau Ntxhiav Mim lub qhov ncauj ces ntxaum ntub ntshav tag liab ploog xwb ntag. Ces thaum no ces Ntxhiav Mim niam mam li nug tias ua li tus ntawd yog leej twg, Ntxhiav Mim puas paub. Ces Ntxhiav Mim mam li hais tias, Ub, kuv yeej paub tus ntawd tsawv tsawv thiab. Mas tus ntawd yog ib tug tub hluas Hmoob nyob rau pog pem lub zos pem toj pem, es tus no hu li no nws twb tuaj tham tham peb, tiam sis mas peb tsis tham lawm. Thaum no Ntxhiav Mim thiab Ntxhiav Mim txiv mam li sab laj rau cov kwv tij, ces lawv mam li tuaj pem Ntxhiav Mim na. Lawv mam li tuaj pem tus hluas nraug, Ntxhiav Mim tus hluas nraug ntawd lawv mam tuaj hais. Ces ub, thaum no lawv tau ua plaub ua ntug lauj, ces lawv ua ib thaj plaub ib khuaj plaub uas loj tsawv thiab no lauj. Lawv sib hais sib hais ces tus hluas nraug ntawd kuj tau poob nyiaj tuaj kho Ntxhiav Mim. Ces thaum no tus hluas nraug ntawd yeej chim heev, tus hluas nraug ntawd thiaj hais tias, Ntxhiav Mim, txoj kum nws yuav zoo nkauj npaum li cas? Ces tus hluas nraug ntawd tseem muaj qhov muag tseem qi ntawd saib seb Ntxhiav Mim lub neej yuav mus zoo li cas no na. Ces li ntawd ces ntev ntev tom qab no ces cov hluas nraug Hmoob Thaib mas yeej niaj hnub tuaj tham Ntxhiav Mim lawm xwb. Niaj hnub tuaj tham, niaj hmo tuaj tham, muaj qee zaus nruab hnub ces kuj liam tuaj pab Ntxhiav Mim lawv ua liaj ua teb, cog qhiav thiab cog txiv hmab txiv ntoo tej, huab tej thaum lawv kuj tuaj pab li ntawd. Mas Ntxhiav Mim tus hluas nraug ntawd yeej nyiam nyiam Ntxhiav Mim kawg nkaus li na. Ces Ntxhiav Mim tus hluas nraug no yeej taij kom Ntxhiav Mim nkawd sib yuav muaj ob peb zaug, tiam sis Ntxhiav Mim tseem tsis tau kam. Ntxhiav Mim hais tias cia nyob rau xyoo puav rau, rau qhov Ntxhiav Mim nyuam qhuav nto hluas nkauj tsis ntev xwb ces txawm xav ua hluas nkauj xyoo puav, es kav tsij nyob li ntawd thiaj li lom zem ib ntus rau. Ces Ntxhiav Mim kuj teb li ntawd rau Ntxhiav Mim tus hluas nraug ntawd. Ces sib tham sib tham tau ib ntus tom qab no ces Ntxhiav Mim ob tug phooj ywg ntawd kuj mus yuav Ntxhiav Mim tus hluas nraug ob tug phooj ywg thiab. Ces Ntxhiav Mim ob tug phooj ywg kuj mus yuav txiv nyob rau sab Thaib teb Tshia Khoom rau Tshia Lais ntawd lawm. Ces thaum no Ntxhiav Mim tus hluas nraug ntawd yeej hais Ntxhiav Mim hais tias lawv twb sib yuav lawm, ces kom Ntxhiav Mim nkawd sib yuav. Mas Ntxhiav Mim yeej tseem tsis tau xav yuav txiv rau qhov tias Ntxhiav Mim yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj, ces sawv daws zej zog yeej hais tias kom Ntxhiav Mim ib tug ntxhais zoo zoo nkauj ces cia nyob ntu puav hnub puav, xaiv thiab seb puas muaj tej tus hluas nraug kom tsim txiaj zoo nraug txawj ntse tej mam li mus yuav no na. Ces yog li no ces sawv daws yeej pom li ntawd ces sawv daws yeej hais li ntawd thiab Ntxhiav Mim niam thiab Ntxhiav Mim txiv los yeej hais li ntawd rau Ntxhiav Mim. Ces tus ntxhais Ntxhiav Mim no thiaj li tseem tsis tau yuav txiv. Ces tom qab uas Ntxhiav Mim ob tug phooj ywg ntawd yuav txiv ces lawv tuaj ua tshoob ntawd. Lawv tuaj ua tshoob ua kos ntawd ces Lawv yeej hais tias kom Ntxhias Mim kav tsij yuav tus ntawd xwb, vim rau qhov tus ntawd nyob rau sab Thaib teb tid mas lawv yeej yog ib cov neeg uas tsim txiaj, niam txiv los yeej nyob muaj noj muaj haus thiab. Mas Ntxhias Mim ob tug phooj ywg ntawd mus yuav txiv ces tseem nyob rau pem tom Tsheej Lais lawm, ho Ntxhias Mim tus hluas nraug ntawd kiag nyob ces nyob rau ntawm lub Tsheej Khoom ntawd xwb no na. Ces ze ze rau ntawd xwb ces lawv pheej sib tos sib yaum tuaj mus tham hluas nkauj li ntawd xwb. Ces txog thaum kawg ces Ntxhias Mim ob tug phooj ywg txawm cia li mus yuav txiv rau pem tom Tsheej Lais lawm. Ces nyob nyob tom qab tau ib ntus no uas lawv ua tshoob tag rau ob tug phooj ywg ntawd ces tshuav uas Ntxhias Mim tus hluas nraug ib leeg tuaj lawm xwb lauj. Niaj hnub niaj hmo tuaj ces kuj niaj hmo tuaj tham Ntxhias Mim. Muaj tej hmo ces kuj tuaj tham lig lig, muaj tej hmo ces kuj tuaj txog ntxov thiab thaum Ntxhias Mim lawv twb tsis tau noj hmo ces nws twb tuaj nyob nraum zoov tos lawm. Ho muaj tej thaum ces Ntxhias Mim twb pw tsaug tsaug zog twb thaj tsam li 11 moos tej lawm ces nws mam li tuaj tsa Ntxhias Mim. Vim rau qhov tej thaum ces Ntxhias Mim nug hais tias ua cas nws pheej tuaj lig lig. Ces nws kuj nug, nws kuj hais rau Ntxhias Mim hais tias, qhov kuv tuaj lig vim hais tias kuv muaj hauj lwm ntau. Tej hnub yog kuv mus hauj lwm ntau ntau lawm, ces kuv thiaj li npaj tau lig lig, kuv thiaj li tuaj lig lig xwb. Ho tej hnub kuv tsis muaj num, ces kuv thiaj li npaj tuaj ntxov ntxov. Ces Ntxhias Mim thiaj hais rau nws hais tias, koj kav tsij tuaj kom ntxov ntxov xwb, koj txhob tuaj lig lig vim rau qhov hais tias koj hla dej tuaj xwb, ces nyuaj nyuaj rau koj li, es kom kav tsij tuaj kom ntxov na. Ces Ntxhias Mim kuj hais li ntawd rau nws. Ces niag tias tsis ua cas, txawm kuv hla dej tuaj xwb los kuv maj mam tuaj tau kawg, ntug dej ntawd kuj tsis dav pes tsawg thiab ces nws kuj lias tuaj tau tas li li ntawd. Ces Ntxhias Mim hais tias kuv tsis xav pub kom koj tuaj tsaus ntuj ntuj teb ntuj tag hmo uas koj maub hauv hav dej tuaj li ntawd, es kuv xav kom koj tuaj ntxov ntxov xwb, es koj tuaj puas pom kev. Koj hla dej tuaj tsam muaj cas muaj khaub tog khaub tog tsua tej lam los ces thaum no ces yuav nyuaj rau koj. Ces Ntxhias Mim kuj hais li ntawd rau nws ces nws tias tsis ntshai. Ces txij li hmo ntawd ces nws tham tham Ntxhias Mim, ces ua li cas nws txawm kho kho siab no na. Nws txawm hais rau Ntxhias Mim hais tias, Ntxhias Mim, ua li cas hmo no kuv kho kho siab thiab kuv nco koj tshaj txhua hmo li. Ces Ntxhias Mim hais rau nws hais tias, kuv los yeej ib yam nkaus. Ua li cas kuv cia li hnov tau hauv kuv lub siab lub ntsws cia li ua ywj fab ywj fwj ho kuv mas nco thiab kho siab zim xwb. Ces Ntxhias Mim tus hluas nraug txawm hais rau Ntxhias Mim hais tias, Ntxhias Mim, tsis ua cas hnub no thiab hmo no mas kuv nco koj tshaj txhua txhua zaus, thiab ua rau kuv lub siab ces ywj fab ywj fwj rau koj qaug pes lais rau koj lawm xwb. Es yog koj kam no ces wb sib yuav yom, es kuv thiaj li tsis tau maub maub tuaj ntsib koj li no lawm. Ces Ntxhias Mim txawm tias txhob rawm mas hnub puav rau. Ces Ntxhias Mim yeej hais li no hnub puav nkaus nkaus li no rau nws xwb. Ces nws hais tias yuav yog thaum twg? Ces Ntxhias Mim hais tias cia ua hli, thaum twg yog hli xiab rau na, hli xiab xyoo tshiab rau wb mam li sib yuav. Ces Ntxhias Mim kuj teb li ntawd rau nws. Ces nws tias ua li los ua li mas, es tos hli xiab no ces kuv mam li tuaj yuav koj, tiam sis yog lub hli xiab uas thaum noj peb caug ntawd. Ces tus hluas nraug ntawd kuj hais li ntawd rau Ntxhias Mim, vim rau qhov yeej tshuav tsis ntev lawm xwb yeej yuav noj peb caug, lub caij thaum ntawd mas yog lub caij uas sawv daws tab tom lam lam nplej ntawd na. Ces tus hluas nraug no txawm tuaj tham li ntawd rau Ntxhias Mim. Ces thaum no Ntxhias Mim kuj hais tias ua li los ua li. Ces tus hluas nraug thiab Ntxhias Mim nkawd mas sib tham kho siab zim xwb ntag lauj. Ces thaum tham qaib twb qua thawj tsi lawm, ces tus hluas nraug ntawd no mam li los mus tsev no. Ces thaum los mus tsev ces Ntxhias Mim txawm cia li kho kho siab no na, ho tus hluas nraug ntawd txawm cia li tias, Ub, cas kuv yuav nco koj luaj, kuv mus ntshe kuv yuav nco koj heev, es ntshe kuv yuav laj tos kom kaj ntug tsaus ntuj, es kuv yuav rov qab tuaj ntsib koj dua. Ces tus hluas nraug ntawd ntxawm los tsev lawm ntag lauj. Ua cas tus hluas nraug ntawd twb los tsev me pliaj zoj lawm, Ntxhias Mim txawm cia li hnov aub tov tov tas zaj tas zog li na, ncig ua vaj ua vooj ntawm Ntxhias Mim lawv lub tsev xwb no. Ces Ntxhias Mim txawm cia li ua npau suav hais tias Ntxhias Mim thiab Ntxhias Mim tus hluas nraug nkawd twb sib yuav lawm. Tiam sis ua li cas Ntxhias Mim mus yuav Ntxhias Mim tus hluas nraug ntawd, Ntxhias Mim tus hluas nraug ntawd lub tsev nyob ib lub me me av xwb, ho nkawd cia li mus txog rau tej cheeb tsam zos tej lub zos me me, yeej tsis muaj neeg coob li ntag. Tej tsev twb mas nphob xuav lawm xwb, zoo ib yam li twb tsis muaj neeg nyob tau ob peb xyoos lawm, mas tej tsev tej qab vaj tsib taug tej ces fab fab tas zog, tej phab ntsa tej tuaj ntxhuab, tuaj ntxhuab zaj tej ntsuab xiab lawm xwb, tej phab ntsa tej twb dam dam lawm, tej nqeeb uas vov tej tsev tej ces qub tag li twb poob tag, tej maum kaum tej nqeeb lwj tas poob tag rau ub rau no li lawm xwb, tej nce tse maum kaum tej twb qaij pheev tag, tej lus taws tej pos pos lawm. Ces Ntxhias Mim txawm hais rau Ntxhias Mim tus hluas nraug hais tias, Es ua li cas nej lub zos no yuav nyob txias to li no xwb? Ces Ntxhias Mim tus hluas nraug txawm tias, ntawm no peb lub zos peb yeej nyob coob coob kawg, tiam sis mas lawv tsis tawm tuaj ncig xwb, es thiaj li nyob ntsiag to li no xwb. Ces ua li cas Ntxhias Mim txawm pom zoo nkaus li tej ntawd ces ntsia ntawd rau nrad ces yog tej toj ntxas li toj ntxas li lawm xwb no lauj. Ces Ntxhias Mim txawm cia li ceeb, Ntxhias Mim txawm cia li ntshai kiag tam sim ntawd ces Ntxhias Mim txawm cia li qw tau tawv hais tias tsis tau luag. Ces Ntxhias Mim txawm cia li hnov tshwm plaws. Thaum Ntxhias Mim hnov ntawd ces qaib twb quaj quaj twb yuav kaj ntug lawm. Ces Ntxhias Mim txawm niam txawm tsa Ntxhias Mim tias, me ntxhais, sawv los mus ua tshais, ua tshais noj yuav mus ua qav ua num lwm yam thiab. Ces thaum no Ntxhias Mim thiaj li mam sawv los mus ua tshais ces Ntxhias Mim txawm cia li tshee tshee rau ntawd. Ces thaum uas ua tshais siav noj tshais uas Ntxhias Mim niam thiab Ntxhias Mim txiv lawv los noj tshais tag ces Ntxhias Mim mam li tham piav qhia rau Ntxhias Mim niam hais tias, ub niam, ua cas thaum yav yuav kaj ntug no kuv lam ua ib tug npau suav phem phem tag kev nkaus li. Ces Ntxhias Mim niam mam li nug hais tias yog ua npau suav li cas. Ces thaum no Ntxhias Mim mam li qhia Ntxhias Mim niam hais tias ua npau suav zoo li ntawd. Ces Ntxhias Mim niam thiaj tias, ab, nyaj yuav tsis muaj dab tsi me ntxhais no. Ces ua li cas txij li hnub ntawd los ces tau li peb hnub tom qab ntawd, ces txawm cia li tsis pom Ntxhias Mim tus hluas nraug tuaj saib Ntxhias Mim li lawm lauj. Ces twb yog hmo thib plaub kiag lawm, ces mam li hmo pom Ntxhias Mim tus hluas nraug tuaj nrog Ntxhias Mim nyob na. Mam li pom Ntxhias Mim tus hluas nraug tuaj ces ua cas hmo ntawd tuaj ntxov ntxov tas zog, Ntxhias Mim nyuam qhuav los mus qaug cev pw kiag xwb ntag lauj. Ntxhias Mim txawm sim hnov tshiav tshiav ntawm phab ntsa lawm, zoo nkaus li nws tuaj txog ntua ntawm phab ntsa, es nws txawm cia li zaum kiag ntawd ntag. Mas yeej hnov zoo nkaus li tej ris tsho tej no nrov ziaj es zaum ntua ntawd ntag. Ces txawm siv hais lus ntxhi, txawm siv ntxhi ntxhi Ntxhias Mim lawm ntag lauj. Ces thaum no Ntxhias Mim nkawd txawm cia li sib tham sib tham. Ces Ntxhias Mim tham tham ces Ntxhias Mim kuj nug nws hais tias ua cas hmo no nws tuaj ntxov ua luaj, thiab ua li cas tau peb hmo ntawd nws txawm cia li tsis tuaj lawm. Ces nws txawm cia li hais rau Ntxhias Mim hais tias hmo ntawd thaum nws tuaj ntxov los nws twb tsis muaj num dab tsi lawm, es txij no tod nws yeej tsis muaj num lawm, ces nws yuav tuaj ntxov li ntawd tas li xwb. Es nws yuav nco Ntxhias Mim thiab tau peb hnub ntawd thaum nws tsis tuaj los nws tseem tshuav hauj lwm ntau heev li, es nws ua tsuag tsuag nws cov hauj lwm ces nws mam li tuaj no na. Ces Ntxhias Mim nkawd tham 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 ces nws yeej tsis kam mus tsev li lauj, no mas yuav tham ib hmo nkaus li xwb ntag. Ces Ntxhias Mim nkawd tham tham txog tshaaj ntuj teb ntuj tag hmo twb yog thaj tsam ib tag hmo dua ntawd lawm. Ntxhias Mim txawm hais rau Ntxhias Mim tus hluas nraug hais tias koj mus tsev na, koj mus tsev es nyob lig lig lawm, tsam tag kis tej yuav muaj hauj lwm thiab, ces lwm hmo koj rov qab tuaj rau mam li nyob. Ntxhias Mim hais li ntawd rau nws tus hluas nraug. Ces tus hluas nraug tias kuv xav nrog koj tham li no ib hmos kaj ntug plaws, ces tag kis kuv mam li mus. Tiam sis ua cas hmo ntawd Ntxhias Mim nrog tus hluas nraug ntawd tham mas aub tom tau tag kev nkaus li na. Tej hauv tej zog zej zog tej kev tom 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 ua tsaug zias xwb ntag lauj. Ces Ntxhias Mim tias ua cas aub yuav tom tag npaum li, thiab koj puas tau luag los tsis tau luag? Tus hluas nraug tias kuv tsis ntshai dab tsi, nyaj yuav tsis muaj dab tsi, tsuas muaj koj lawm xwb ces kuv yeej tau luag tag nrho li, kuv yeej tsis ntshai dab tsi. Tus hluas nraug kuj hais li ntawd rau Ntxhias Mim, tiam sis Ntxhias Mim mloog ua cas tus hluas nraug ntawd lub suab mas txawm txawm qa thiab tus hluas nraug ntawd tham tej yam lus, muaj tej lo lus tus hluas nraug ntawd twb tham tsis yog lus lawm no na. Mas tus hluas nraug ntawd txawm tham tej lo xes zis sis zas rau tom tej lawm, mas Ntxhias Mim tias koj hais dab tsi? No ces nws mam li tig kiag hais tias, kuv hais li no na, no. Ces Ntxhias Mim mloog ces ua cas tus hluas nraug ntawd phooj tham lus tsis tshua yog lus, muaj ntsis yuam kev hais lus sis zas tom tej lawm. Ces Ntxhias Mim txawm poob siab tias tsam tsis yog nws, tiam sis Ntxhias Mim mloog lub suab lus thiab tej lus uas nkawd tham ntawd ces yeej yog nws ntag no na. Ces nyob nyob hmo ntawd uas yog thawj thawj hmo twb lig lig no mam li los mus tsev. Ces lwm hmo kiag ces nws rov qab tuaj ntxov ntxov dua tshiab ntag na. Ces Ntxhias Mim nkawd txawm sib tham li no tau tsib rau hmo ntag, mas nws yeej tuaj txog ntxov ntxov tas li xwb. Mas thaum nws tuaj ntawd ces nws yeej tuaj ntxov ntxov nkaus nkaus li xwb. Ces nws tuaj ces Ntxhias Mim yeej hais rau nws tias ua cas nws tuaj ntxov luaj thiab, nws tuaj tau tsib rau hmo ntawd mas aub yeej tom tau tsib rau hmo ntawd li ntag. Mas Ntxhias Mim yeej hais tias, ub, ua li cas ho peb lub zos no tau ib ntus no lawv tau peb hnub no aub yuav mus tom ua luaj yog muaj dab tsi no na. Ces thaum no ces nws yeej tias yeej tsis paub thiab ua li cas yav tag nws twb tuaj twb tsis muaj aub tom, ua li cas zaum no nws tuaj aub yuav mus tom tag npaum li no li, mas xyov yog tim dab tsi li. Ces Ntxhias Mim mloog nws hais lus ces ub, thaum no ces nws twb hais lus yuam kev rhuav lawm lauj. Nws hais ib yam lus mas nws hais lwm ub li no li lawm na. Mas tej thaum Ntxhias Mim hais tias koj tuaj li cas rau li cas, mas nws piav tus tej zaj sis zas rau pem toj nram tej xwb ntag. Ntxhias Mim tias, ub, Es qhov ntawd qhov pem twb tsis muaj chaw tuaj thiab qhov ntawd qhov pem twb tsis muaj zos ne, ua li cas koj ho tuaj li ntawd tuaj? Ces thaum no nws mam li txhais kiag lo lawm yav tias, Ua, kuv tuaj li no tuaj. Mas nws yeej hais lus yuam kev rhuav li no ntag. Ces tau lub tsib rau hmo ntawd lawm ces Ntxhias Mim nkees nkees lauj, ces Ntxhias Mim tsis kam nrog nws tham los Ntxhias Mim hais tias, Sab sab li, kuv yeej nco nco koj kawg, xav nrog koj tham kawg, tiam sis wb tham tau peb hmo no ces wb tham tej qub lus lawm xwb, es tsuas yog li tham kom txhob sib nco xwb. Es yog li ntawd koj tsis xav li cas no koj mus cia li ib hmos rau koj mam li rov qab tuaj es kuv so kom txaus rau. Rau qhov wb nyob li lig li no kuv mus ua teb mas kuv nkees nkees kuv sab sab heev li, es kuv yeej ua tsis tau teb mas kuv tsaug zog li tsaug zog xwb. Mas tus hluas nraug hais tias nws nco, tus hluas nraug nws nco Ntxhias Mim dhau heev lawm. Es yog li ntawd thov Ntxhias Mim nrog nws nyob thiab. Ces hmo ntawd Ntxhias Mim txawm cia li tsaug tsaug zog ces txawm nrog nws tham tsis tau li lawm no na. Ces tus hluas nraug ntawd ntshe nws txawm hu ob peb los ces Ntxhias Mim hnov ploj loog tiam sis Ntxhias Mim teb tsis tau li lawm no. Ces tus hluas nraug ntawd txawm cia li ua ib lub suab txawv txawv zoo ib yam li suab tsov ntawd lawm, txawm rau zoo tuaj ntawd lauj. Ces thaum no ua li cas Ntxhias Mim hnov ib lub suab zoo li ntawd ces Ntxhias Mim txawm cia li ceeb tib plhaw ntag lauj. Ua cas Ntxhias Mim txawm hnov ib lub suab li ntawd ces Ntxhias Mim txawm hnov dheev tam sim ntawd, hnov meej meej yeej txawm cia li tsis tsaug zog li lawm. Ces hnov zoo ua lub suab uas tus neeg Ntxhias Mim tus hluas nraug ntawd txawm cia li sawv tuj toog tuj toog mus lawm ntag na. Ua li cas tib me pliag ntawd xwb nyob rau ntawm Ntxhias Mim lawv lub qhov tsev ntawd mas luag luag tag zog Hmoob mas thaum ntawd Hmoob txom txom nyem, muab lub qhov muag tsev mas ua ib lub maum kaum rau ntawd, lub qhov muag tsev yeej khoob vam vus haum tej tus neeg neeg nkag li na. Ces Ntxhias Mim txawm hnov li ntawd ces Ntxhias Mim txawm cia li ntshai, ces Ntxhias Mim txawm cia li ntsia ntsia saum qhov muag tsev tej, ntsia rau tim qhov muag tsev ua li cas txawm pom ib tug miv dub nyob rau tid, nkaus li pheej txawm thom nas nyob rau tid ntawd lauj. Tib tug miv dub nciab mas ko tw luag zaus xwb ntag. Ntxhias Mim txawm xav tias, Ab, ho peb lub zos no twb tsis muaj cov miv loj li ntawd thiab, ua li cas lam muaj ib tug miv loj ua luaj li ntawd los txhom nas? Ces Ntxhias Mim txawm cia li tsis tau luag ces Ntxhias Mim txawm cia li kauv kiag taub hau pw lawm ntag lauj. Ces tib tag kis na, hnub ntawd Ntxhias Mim ua teb mas Ntxhias Mim tsaug zog li tsaug zog xwb. Ces Ntxhias Mim niam yeej hais rau Ntxhias Mim hais tias, Me ntxhais, ua cas koj pheej yuav nkees ua luaj? Mas Ntxhias Mim hais rau Ntxhias Mim niam tias, Ub niam, kuv tus hluas nraug ntawd tuaj nrog kuv tham tham ntev dhau lawm, mas rau kuv yeej tsis tau zoo tsaug zog li. Mas kuv kom nws mus tsev los nws tsis kam li, mas nws kom nyob ib hmo ib hmo mas tham ib hmo nkaus li mas txaj muag rau nws thiab sab dhau lawm. Ces li ntawd ces tau ob hmo ntawd ces nws kuj tsis tuaj lawm, thiaj rov qab tau hmo thib peb ntawd na. Ces nws rov qab tuaj tham Ntxhias Mim tiam sis nws tuaj lig lig tas zog. Thaum ntawd hmo ntawd yog hmo uas xiab 15 tiam sis lub hli twb qaij rau puag tim npoo ntuj lawm. Thaum no qab ntug xiav lus, zoo nkaus twb yuav kaj ntug ntag thaj tsam li 3 moos ntawd, nws qaij qua qua zom zaws. Ua li cas Ntxhias Mim pw pw twb txog ib tag hmo yav yuav kaj ntug nws qaij qua qua twb hnov tias yuav npaj sawv los muab tshais ntag. Ua li cas txawm hnov aub to to tsaug zias puag tim ntug zos los, txawm to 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 toj los ti nkaus ntawm Ntxhias Mim lawv tog tsev ntawd ntag lauj. Ces thaum tom los txog ntua rau ntawd ces Ntxhias Mim tus hluas nraug txawm sim los mus tsa Ntxhias Mim ntag lauj. Ces txawm mus tsa nrog Ntxhias Mim tham, thaum ntawd tab tom Ntxhias Mim twb yuav npaj sawv los mus ua tshais. Ntxhias Mim txawm hais rau nws hais tias, Ua li cas koj yuav tuaj lig tag npaum no, thiab yuav kaj ntug li no koj mam li tuaj? Ces nws tias, Ub, kuv yeej tuaj ntxov ntxov kawg, tiam sis mas kuv muaj ntau tsav ntau yam, kuv tuaj ua si pem tej phooj tej ywg thiab ces kuv thiaj li los saib koj lig lig li no xwb. Ces Ntxhias Mim nws tias nws tej phooj tej ywg nyob rau qhov twg, mas nws piav tej thaj chaw uas twb tsis muaj zos li na. Nws tias kuv nyob rau pem tid, nyob rau ntawm koog ntawd, nyob ntawm lub npau laj roob ntawd. Mas nws txawm cia li piav tej yam uas Ntxhias Mim yeej tsis to taub li ntag, nyob rau tej cheeb tsam chaw uas yeej tsis muaj zej zog. Yog li ntawd Ntxhias Mim txawm nug nws hais tias, Koj tus phooj ywg lub npe hu li cas, thiab lub zos hu li cas? Mas nws yeej qhia tsis tau, nws tsuas tias, Es nyob rau puag tim roob tim na, ntawm lub roob ntawd ntxeev kiag rau sab nraud xwb. Mas nws pheej hais li ntawd rau Ntxhias Mim xwb. Ces ub, thaum no Ntxhias Mim mloog ces nkaus li nws teb twb tsis yog lus thiab nws hais tsis yog lus tag li lawm lauj. Ces li ntawd ces tag kis na, sawv ntxov ua tshais noj ntawd ces Ntxhias Mim txawm sab laj txawm tham rau Ntxhias Mim niam ntawd lauj. Thaum ntawd zoo nkaus li Ntxhias Mim txawm xoom xais nws lawm ntag. Ces Ntxhias Mim txawm hais rau Ntxhias Mim niam tias, Niam, cas kuv niag hluas nraug ntu no mas tuaj tham kuv txawv txawv tas zog tiag, tej thaum twb yuav kaj ntug los pheej tuaj, tej thaum tuaj ntxov ntxov tas zog no. Ces thaum no ces sawv daws cov uas nyob ze Ntxhias Mim lawv mas lawv yeej hais rau Ntxhias Mim tias, Ntxhias Mim, ua cas koj yuav mus tham hluas nraug heev tag npaum li thiab? Ntu no koj tham hluas nraug ob yuav mus tau tau tag kev nkaus li, Ob mas tom tsaug zis tim ntug zos tom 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 los xaus nkaus rau ntawm nej tog tsev xwb, es yuav tom heev tag npaum li, es koj tus hluas nraug ntawd txuj kum txawv mus li cas nyob qhov twg tuaj? Ces Ntxhiav Mim cov phooj ywg los kuj hais hais li ntawd rau Ntxhiav Mim. Cas viv ncaus uas nyob ze ntawd thiab cov uas nus nyob ze ntawd mas lawv yeej tham tias lawv mas tsis tau zoo tsaug zog li, rau qhov tias ob mas tom ib hmo ib hmo xwb ua rau lawv tsis tau zoo pw li no lauj. Ces ub, yog li ntawd ces ua cas los tham tau ob hmo kiag tom qab li ntawd xwb, ces Ntxhiav Mim tus hluas nraug txawm tuaj ntxov ntxov tas zog lawm. Ntxhiav Mim nyuam qhuav pw kiag xwb ces Ntxhiav Mim tus hluas nraug tuaj tsa Ntxhiav Mim ces hais rau Ntxhiav Mim tias kom nkawd sib yuav. Thaum ntawd lub hli twb nqig lawm, twb yog hais tias lub hli twb nqig twb yuav tag, ces Ntxhiav Mim txawm tias, Kav liam, lub hli twb yuav tas lawm, tej laus hais tias yuav sib yuav ua txij ua nkawm mas yuav tsum yuav thaum hli xiab es yus lub neej thiaj zoo thiaj sov siab. Ces tus hluas nraug kuj tias, Ntawm lub hli xwb tsis tseem ceeb, tsuas ntawm koj thiab ntawm kuv sib ntseeg siab sib hlub kom kawg paus kawg ntsis xwb ces wb yeej yuav tsum tau xwb, yuav tsum sib hlub xwb. Ces tus hluas nraug ntawd kuj hais li ntawd rau Ntxhiav Mim lauj. Ces Ntxhiav Mim tsis pom qab ua cas ces tus hluas nraug ntawd taij taij lauj, ces twb yog tau kiag yuav luag ib tag hmo lawm ntag, thaj tsam li 11 moos ntawd lawm. Ces tus hluas nraug txawm hais rau Ntxhiav Mim tias, Ntxhiav Mim, nyaj tias kuv tuaj yuav koj zaum no koj tsis yuav kuv ces tej zaum kuv mus kuv yuav tu siab nrho kuv tsis tuaj lawm. Twb yeej sib tham tau ntev hli ntau xyoo kawg nkaus lawm, twb tau ntev ntev tag lawm mas koj tej phooj ywg lawv twb mus yuav txiv, lawv twb muaj me nyuam lawm, thiab tam sim no koj thiab kuv txawm cia li sib yuav, ces tej zaum kuv yeej paub tias koj tsis nyiam kuv ces kuv mus kuv yuav tsis tuaj lawm. Kuv yuav tuaj ua zaum kawg nkaus ntawm koj no xwb na, ces kuv yuav tsis tuaj ntxiv lawm. Ces thaum no Ntxhiav Mim lawv yeej nyiam nyiam tus hluas nraug no thiab na. Ces ua thaum tus hluas nraug hais li no ces Ntxhiav Mim txawm cia li me siab lauj, tsam mej pheej nws hais tiag nws tsis tuaj thiab, thaum no Ntxhiav Mim tsis tau nws. Ces Ntxhiav Mim tias, Yog li ntawd ces tos koj siab ntev, txawm tsis txog peb caug los tos lub hli no xiab kiag rau, rau qhov lub hli no twb yuav tag lawm. Ces tshuav li ob hmo peb hmo tom ntej no xwb lub hli no twb nqig tag nrho lawm. Ces hnub thib plaub tej ntawd lub hli twb xiab tuaj lawm, yog yuav los ces mam li sib yuav thaum lub hli xiab. Ces tus hluas nraug no tsis kam li lauj, ces ntshe yog lawv yuav muab nws tso plig los yog ua cas. Ces ub, nws paub tias lawv yuav muab nws tso plig, lawv muab nws tso plig thaum hli tag no ces ntshe nws mus ces nws los tsis tau lawm no lauj. Ces nws txawm hais li ntawd ces Ntxhiav Mim hais tias, Ua li cas los siab ntev tos lub hli xiab kiag rau. Ces nws hais tias, Kuv tos tsis tau lawm. Yog hais tias koj yuav tos lub hli xiab xwb ces wb yuav tsis sib ntsib ntxiv lawm es kuv yuav tsis tuaj lawm, es kuv yuav mus yuav tus tshiab lawm na. Ces nws txawm hais tau ib co lus tu tu siab rau Ntxhiav Mim thiab no los mas, tiam sis thaum nws tham ntawd ces nkaus li Ntxhiav Mim yeej hnov uas tsw lwj ces tsw lawj tsw lawj xwb lauj, thiab hnov uas muaj ib tug ntxhiab mas tsw txawv txawv phuj no yoov ya ya ntawm tej. Ces Ntxhiav Mim txawm hnov tej yam uas txawv txawv li ntawd mas aub yeej tom ib tsaug zig tsaug zig rau nws xwb ntag. Ces Ntxhiav Mim txawm xav tias, Ub, tsis pom qab yuav ua cas lauj, yuav yuav los xyov yuav ua cas lauj. Yuav yuav los lub hli twb tag lawm, tsis yuav los nws hais tu tu siab nws mus tsam nws tsis tuaj lawm. Thaum no kuj tsis tau ib tug hluas nraug zoo nraug li nws thiab. Ces thaum no Ntxhiav Mim txiav txim yuav lawm nawb. Ces tham tham twb txog rau ib tag hmo kiag lawm, ces ntshe lub sij hawm yuav tag lawm cas, ces nws txawm cia li quaj quaj ntsia ntsia lawm, txawm tias, Ntxhiav Mim, koj tsis yuav kuv ces kuv mus kuv tsis los lawm, kuv tsis tuaj lawm. Es kuv twb muaj hluas nraug tshiab, kuv muaj hluas nkauj tshiab lawm, ces kuv mus ces kuv yuav tsis tuaj lawm. Kuv yeej paub hais tias koj tsis kam yuav kuv, ces kuv mus zaum no ces kuv yeej ua ib siab tsis tuaj li lawm. Ces nws kuj hais tu tu siab rau Ntxhiav Mim lauj. Ces Ntxhiav Mim txawm cia li txiav txim siab yuav nws, Ntxhiav Mim txawm cia li ua ib yam nws hais no lauj. Ces Ntxhiav Mim txawm cia li yuav nws ces Ntxhiav Mim txawm cia li tawm sawv ntawm txaj txia zias thiab qhov rooj ces thaum ntawd mas txheej thaum ub mas sib yuav ces yus yog tias sib txaus siab ces yeej mus li ntawd na. Ho tsis sib txaus siab lawv nyiam yus, yus tsis nyiam lawv ces lawv kawv kawg zij xwb ntag. Ces thaum no Ntxhiav Mim lawv yeej nyiam nyiam nws tas zog thiab ces Ntxhiav Mim txawm cia li tawm li ntawd. Ces ua li cas Ntxhiav Mim tawm mus ces nws twb sawv tib tug dub nciab ntawm ntug qhov rooj tos los ntag. Ces nws sawv tib tug zoo li cas ntawm ntug qhov rooj ntawd tos Ntxhiav Mim ces mus txog ntua rau ntawd ces txawm tuav nkaus Ntxhiav Mim txhais tes ntag na. Ces ua cas nws txhais tes txawm cia li txias txias tas kev nkaus li lauj. Nws txhais tes txias txias ces thaum no ces Ntxhiav Mim tias koj txhais tes yuav txias ua luaj. Ces nws txawm hais tib tug txawv txhav rau Ntxhiav Mim tias koj tsis paub los kuv nyob nraum zoov kuv tiv no xwb, es kuv niam zoo li koj kauv pam hauv tsev, kuv tiv no xwb ces hais tsis txias txias li no los mas no lauj. Ces thaum no ces nws txawm cia li tuav nkaus Ntxhiav Mim txhais tes thiab txawm cia li coj Ntxhiav Mim mus lawm ntag lauj. ua cas rhais ob ruam mus dhau plaws tom ntug zos mas aub tau tau tag kev nkoos. Ntxhias Mim saib nws mas nws yeej tsis tig ntsiab mus tuaj ntsia Ntxhias Mim li. Ntxhias Mim tig rau nws mas nws ua txuj tig rau pem tej, ntsia rau ub rau no lawm. Tiam sis thaum ntawd ces Ntxhias Mim txawm hnov ib tug ntxhiab uas tsw lwj lawg tsw lwj lawg li ntag na, ho tsw tsw nyoos li tsis thooj ntxhiab tib neeg li ntag. Mas Ntxhias Mim saib nws cev khaub ncaws mas yog ib cev khaub ncaws uas dub nciab, mas zoo ib yam li tej khaub ncaws uas lawv yeej muab taus lij, lawv muab iron lij zoo zoo tas zog lawm na. Mas yeej lij zoo zoo tej khaub ncaws tej du luj xwb, ces khaub ncaws mas dub nciab, zoo ib yam li tib neeg, tus neeg tuag los muab plhws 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 tej khaub ncaws mas npliag lias li ntawd xwb ntag. Ces ua li cas coj Ntxhias Mim mus tim ntug zos ces txawm cia li coj mus tsis ncaj kev lawm na. Txawm cia li coj ncaj qha rau tom cov hav toj ntxas uas Ntxhias Mim lawv faus faus tib neeg tuag, thaum ntawd mas yeej mus deb ntawm ntug zos lawm thiab. Ho lawv muaj ib lub hav toj ntxas rau ntawm ib lub qub zos uas Ntxhias Mim lawv khiav los ntawd ntag. Coj ncaj qha rau tom lub toj ntxas tod lawm. Ces thaum no Ntxhias Mim txawm hais rau nws tias, ua li cas wb ho mus rau tom no lawm? Ces Ntxhias Mim tus hluas nraug ntawd txawm tias, wb mus tom no mus, wb mam li hla dej ntawd mus sab tid, ntu ntawd rau puag tid. Ces nws txawm piav ces ntawm ntu dej ntawd uas rau sab tid ces mus rau tid ces yog ib co hav toj ntxas nyob rau tid lawm thiab no lauj. Rau qhov Hmoob Thaib ces lawv tuaj faus ib co toj ntxas nyob rau sab tid, nyob rau ntawm lub npov laj roob uas ntawm Ntxhias Mim lawv lub zos lawv faus tuag ntawd thiab nyob rau sab tim Hmoob Thaib tim faus tuag mas nyob rau cheeb tsam ntawd. Toj roob hauv pes laug zoo zoo tas zog ces Hmoob Thaib lawv yeej faus rau sab tid, ho Hmoob Nplog lawv yeej faus rau sab tim no thiab no lauj. Ces tus hluas nraug ntawd txawm cia li hais tias, wb mus ntawm no ces wb hla no rau sab tid, ces peb lub zos nyob rau sab tid xwb. Vim rau qhov txheej thaum ub tham mas hluas nkauj yeej txaj txaj muag mus saib hluas nraug. Hluas nkauj ib txhiab txiv yeej tsis pom tej hluas nraug tsev li ntag, luag tias pom huab ya tsis pom huab ze. Tsis thooj li txheej niam no, es tej hluas nkauj los mus saib tej hluas nraug los nrog tej hluas nraug pw tom vaj tom tsev tej tsis muaj na. Mas tham li no rau nej tej hluas tau paub hais tias kev ua nkauj ua nraug txheej thaum ub ces cov hluas nkauj ces yeej tsis muaj ib zaug yuav mus txog tom tej hluas nraug tsev li ntag. Mus ces txaj txaj muag rau tej laus thiab, luag hais tias mus li ntawd mus tsis tau na. Mas tsis zoo li nej txheej hluas li no, es ua nkauj ua nraug tus hluas nkauj yuav nrog nej mus pw ywj siab tom tsev li. Lawv tsis ua li no, thaum ub mas lawv txaj txaj muag tas zog na. Ces tus hluas nraug ntawd txawm coj tus me Ntxhias Mim mus li ntawd ntag ces Ntxhias Mim txawm rau nws tias, ub, es tid twb tsis muaj zos ne, ua li cas wb yuav mus tau li cas? Wb tsis hla puag pem qhov uas sawv daws hla tuaj rau ntawm peb zos no. Ces nws hais tias, kuv yeej hla ntawm no tuaj xwb, yav tas los kuv hla pem tuaj, tiam sis mas pem ces tsis zoo hla dej lawm. Yav ntawm no nws zoo hla dej dua thiab nws zes dua rau tim peb lawm. Ces nws txawm hais li ntawd rau Ntxhias Mim na. Ua li cas Ntxhias Mim mloog nws txhais tes mas txias txias tas zog thiab. Ntxhias Mim rau sab khau ces Ntxhias Mim yeej mus kev mas nrov pauj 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 ntag. Tiam sis ua cas Ntxhias Mim mloog nws mus kev ces nws yeej tsis hnov ib sab xub khau nrov li ntag, zoo ib yam li neeg mus xuas ko taw liab nrov tuj toog tuj toog xwb ntag na. Ces Ntxhias Mim mam li saib rau nws sab khau ntag, ua cas sab khau yog sab khau noog lauj, tsis yog ib sab khau tib neeg lauj, yog sab khau noog ho li ces khaub ncaws ces ces khaub ncaws txaus txaus, zoo ib yam li ces khaub ncaws lawv tuag ua tu zam ntawd. Nws ces khaub ncaws dub dub. Ces Ntxhias Mim txawm hais rau nws tias, ab, ua li cas koj yuav los coj kuv mus txawv tag npaum no? Tej no hav toj ntxas xwb yeej tsis tau luag li lawm, kuv mas tsis tau luag li. Thaum ntawd ces Ntxhias Mim ntshai ntshai no lauj, ces yeej tsis tau luag kiag no. Yuav hla lub hav toj ntxas ntawd ces mus ncav rau lub hav toj ntxas ntawd ntug dej Nab Khoom sab tid ntawm qab Tseem Lais ntawd xwb. Ces ub, Ntxhias Mim txawm cia li tsis tau luag. Thaum no Ntxhias Mim txawm cia li hais rau nws tias, ub, ua li no kuv tsis tau luag li lawm, wb cia li mus rau puag pem xwb. Wb mus rau puag pem es wb thiaj li ua tau luag, yog mus qhov no ces kuv tsis tau luag li lawm. Ces ub, tus hluas nraug tsis kam, tus hluas nraug txawm cia tias wb mus pem tsis tau lawm, qhov pem wb mus tsis tau lawm, txoj kev wb mus tau ces tib txoj no lawm xwb. Ces tus hluas nraug ntawd txawm hais li ntawd na. Mas thaum ntawd ces Ntxhias Mim ntsia tej toj ntxas no ces ub, muaj tej lub tsoom tshiab tshiab, tej lub ciam kub zog lawm, pom tej niag pam neeg tuag lawm muab pov pauv pem lug rau saud. Mas tej toj ntxas mas pawg lug xwb, muaj tej lub niag mas lawv txiav tus nees mas pov cia li tso kiag saum lub niag qaum ntxa xwb. Mas tej niag hav fab ntawd ces lawv yug yug nyuj ces nyuj yeej mus ib txhia niag lw kab rau dig xwb. Ces Maiv Ntxhiav thiab Maiv Ntxhiav niag hluas nraug ntawd txawm cia li maub txoj niag lw nyuj ntawd mus lauj. Ces tej niag hav toj ntxas mas pawg pem lug lub qub lub tshiab li ntag. Ces ub, Maiv Ntxhiav txawm cia li tsis tau luag rau nws lawm lauj. Maiv Ntxhiav saib nws ces nws tsis yog tib neeg lawm lauj. Maiv Ntxhiav hais lus rau nws mas nws txaj txaj muag, nws yeej tsis ntsia Maiv Ntxhiav li ntag. Me ntxhias txawm hais tias, Ua cas koj tsis kam ntsia kuv li? Es kuv twb ntsia ntsoov koj xwb koj tsis kam ntsia kuv, xav pom koj lub ntsej muag thiab seb zoo li cas no na. Vaj Nws tias, Kuv txaj txaj muag rau koj, yog kuv yuav yuav koj li no txaj txaj muag, wb mus txog tim tsev rau thiaj li tsis txaj muag no na. Ces thaum no Maiv Ntxhias saib ces nws txawm txaus tas zog lawm. Nws tej plaub hau mas npws loo, zoo ib yam muaj tus neeg tuag lawm plhws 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 tej plaub hau no mas npws loo xwb ntag. Nws tej plaub hau npws loo ntev ntev ho nws tes taw mas txias zias xwb ntag, ua tib tug liag txhav nrees xwb. Hais lus ces zoo nkaus li ho ua ncauj no hais lus tuaj mas tsw lwj lawg tsw lwj lawg tuaj li xwb no lauj. Mas nkawd los ces yoov ces ya li li le raws qab xwb ntag. Mas los ces tej noog diab kom lauj tej noog uas pw ntawm tej hav zoov mas ya pig plawg lawm xwb mas tej noog tej ntshai kawg nkaus li ntag. Yuav thaum no Maiv Ntxhias tsis tau luag lauj, tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Thaum no nkawd twb mus deb lawm, twb mus dhau lub hav toj ntxa ntawd lawm thiab. Thaum no Maiv Ntxhias mam li paub hais tias nws tsis yog tib neeg lawm. Ces thaum no ces Maiv Ntxhias mam li yuav thim rov qab los, twb dhau lub hav toj ntxa tsis tau luag los lawm, thiab thaum ntawd nkawd tuav rawv tes rau ntawd xwb ces tsis pom qab ua li cas li no na. Ces ua rau Maiv Ntxhias tsis tau luag ces nkawd tuaj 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 txog rau ntawm ntug dej Nab Khoom, ces nkawd yuav hla ntawm ntug dej Nab Khoom tuaj rau cov hav toj ntxa sab tid ua ntawm yawg Tshee Khoom ntawd thaib teb ntawd ntag no lauj. Ces thaum no ces Maiv Ntxhias tsis tau luag lauj, yuav hla dej lawm tiag tiag ces nws taw tes tias lawv lub zos nyob rau sab tid ces Maiv Ntxhias yeej paub ntsoov hais tias tid yeej tsis muaj zos, tid hav toj ntxa xwb ces Maiv Ntxhias txawm xav zoj hais tias tus neeg no ntshe, tus no ntshe tsis yog tib neeg los ntshe dab poj ntxoog lawm xwb lauj. Thaum no Maiv Ntxhias mam li paub ces ua cas ua tib tug txawv txawv xwb ntag. Ces nkawd mus txog ntua rau ntawm ntug dej Nab Khoom ces zoo hais tias muaj cov niag Thaib uas lawv tseem tab tom tuaj yaws ntses, lawv muab cov niag moo uas tuaj mus cuab ntses raws ntug dej ntawd no na. Ces cov niag Thaib txawm caij nkoj txawm nyem nyem teeb txawm looj looj ntses ntawd. Ces thaum ntawd Maiv Ntxhias yeej paub tias ub, thaum no ces cov ntawd tas yog Hmoob yog Thaib los kav liam tsuas yog tib neeg xwb lauj, ces tau qw kom lawv pab, tsis qw kom lawv pab ces tsis tau li lauj, rau qhov tus no tsis yog neeg lawm, mas kuv yuav mus nrog tus no mus tsis tau lawm lauj, mus ces kuv kawg ciaj dab xwb. Ces thaum no Maiv Ntxhias ces tseeb tseeb ces nws cav hais rau Maiv Ntxhias tias ua cas koj tshee thiab zoo nkaus li koj ntshai kuv ua luaj. Ces Maiv Ntxhias tias kuv tsis ntshai thiab kuv tsis tshee, tiam sis zoo nkaus li ib nyuam qhuav sib yuav li no es kuv puag xav ntau ntau yam xwb, es zoo nkaus li kuv cia li txaj txaj muag rau koj. Ces Maiv Ntxhias txawm hais li ntawd rau nws na. Ces nws tias txhob ntshai ntshai thiab txhob tshee tshee, wb twb yuav mus yuav txog tsev, wb hla dej qhov no rau sab tid rau ces wb mus tsev. Ces thaum ntawd ob tug Thaib puag tseem yaws moo rau ntawm ntug dej ntawd, ces thaum ntawd ces nws tias wb nres ntawm no rau, wb nres ntawm nres ntawd tos rau es tos cov ntawd mus yaws moo tag lawm mus rau puag pem rau, wb thiaj li tsis txaj txaj muag rau lawv, rau qhov wb nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab ces wb mus hla lawv ces wb txaj txaj muag. Ces li cav hais li ntawd rau Maiv Ntxhias na. Ces Maiv Ntxhias tias ub tsis ua cas, lawv yog Thaib xwb wb cia li mus kiag ntawd rau sab tid xwb, wb cia li hla dej kiag tam sim no es thaum lawv nyob rau ntawd thiaj li tau luag. Rau qhov tsaus ntuj thiab dej tob tob tsis tau luag ces yuav tsum mus li ntawd no lauj. Ces li tsis kam li ntag ces thaum no Maiv Ntxhias paub tias ub, tus no tsis yog neeg lawm lauj, ces ntshe yog tsis qw ntshe yog tsis tau lauj. Tab tom ob tug Thaib ntawd caij nkoj hla dej sab tid los mus daws kiag mus rau ntawm ntug dej ntawd, nkawd nyob kiag rau ntawm ib lub hauv paus ntoo xwb. Maiv Ntxhias txawm cia li qw tawv tawv kiag tam sim ntawd lauj. Maiv Ntxhias txawm cia li qw tias tshuaj duab de, tshuaj duab de, hais lus Thaib ntag lauj. Maiv Ntxhias yeej paub tias ntawd yuav tsum yog Thaib li xwb, rau qhov Hmoob mas tsis tshua nyiam yog hav dej li ntawd. Ces Maiv Ntxhias txawm cia li qw tawv tawv tias tshuaj duab de, tshuaj nus duab de, pab kuv thiab os, thov nej pab kuv os no lauj. Ces thaum ntawd ces ob tug ntawd txawm cia li nyem kiag lub teeb tuaj ces dawb paug na. Ces Maiv Ntxhias mam li pom niag ntawd ces hwb tib tug mas ntsej muag xiav lus hov quav ncauj ntshav si laws, tau hais lus tuaj ib vuag ib vuag rwg lug ntxiag xwb. Ces thaum no ces niag ntawd txaj muag ces niag ntawd tib fee hlo sab tuav ces Maiv Ntxhias tib nti plas plaws ces Maiv Ntxhias txawm cia li dhia nrov ploj rau hauv dej Nab Khoom lauj. Thaum ntawd lawv yeej nyob ze ntug dej thiab lawv yeej xyaum xyaum ua luam dej ces Maiv Ntxhias yeej txawj ua luam dej thiab. Ces Maiv Ntxhias txawm cia li qw tawv tawv rau ob tug Thaib ces ob tug Thaib mam li saib kiag ua cas yog Maiv Ntxhias ces ib tug ntxhais, ob tug Thaib mam caij nkoj kiag los muab kiag tau Maiv Ntxhias rau saum nkoj. Ces Maiv Ntxhias hais rau ob tug Thaib hais tias kom ob tug Thaib pab coj Maiv Ntxhias los rau puag pem zos Hmoob pem no los lauj. Ces ob tug Thaib tias muaj dab tsi ua cas Maiv Ntxhias lam tuaj li ntawd. Ces Maiv Ntxhias tias kom txhob tham dab tsi, thov ob tug Thaib ntawd rau. Ces ob tug Thaib ntawd thiaj coj Maiv Ntxhias thiab nkawd thiaj li tsav nkoj nce toj los rau puag pem zos pem no. Ces mam li coj los rau puag pem zos Hmoob, thaum los txog rau pem zos Hmoob pem no ces twb kaj ntug lawm. Ces Maiv Ntxhias hais tias kom ob tug Thaib ntawd coj Maiv Ntxhias kom los txog ntua tsev rau, Maiv Ntxhias yuav muaj lus ua tsaug niam thiab txiv ua tsaug rau Maiv Ntxhias. Ces thaum no ob tug thaib ntawd thiaj li coj los mus txog rau ntawm tsev ntawd ces los txog ntawd ces twb kaj ntug ces Maiv Ntxhiav niam thiab Maiv Ntxhiav txiv lawv tseem tab tom nrhiav Maiv Ntxhiav lauj, Ntxhiav Mim lauj. Ces thaum no ces lawv thiaj tias ntshe Ntxhiav Mim yuav txiv lawm, ua cas ob tug thaib coj Ntxhiav Mim los tib tug ntug dej tas ho Ntxhiav Mim ces rau dub tag tshee tshee. Los txog rau ntawd ces mam li tham lub paus rau lub ntsis rau cov niam cov txiv mloog ces mam li tham qhia rau ob tug thaib thiab ces ob tug thaib tias, Ub, los yeej tsis paub li thiab lauj. Wb tsuas yog tuaj muab ntses ntawd yog txhob ntsib wb mas xyov koj zoo li cas lawm lauj. Ces Maiv Ntxhiav kuj quaj quaj, Ntxhiav Mim kuj quaj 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 rau Ntxhiav Mim niam thiab Ntxhiav Mim txiv lauj. Ces thaum ntawd ces Ntxhiav Mim niam thiab Ntxhiav Mim txiv mas tias ua cas yuav tsis ua zoo saib li. Ces yog li ntawd ces tab tom tom thawj hnub ntawd ces Ntxhiav Mim ib tug viv ncaus uas mus yuav txiv nyob pem tom uas Tsheej Lais thiaj li tuaj saib lawv ntawd na. Ces thiaj li tuaj ntawd ces thiaj li nug tias yuav ua cas ces Ntxhiav Mim mam li hais tias Ntxhiav Mim tus hluas nraug tuaj tham Ntxhiav Mim, es tuaj yuav Ntxhiav Mim. Es Ntxhiav Mim twb tsis kam yuav tiam sis nws hais ces Ntxhiav Mim txawm cia li kam yuav nws ces ob tug sib yuav ces ua li cas cia li hla tej hav toj ntxas cia li yuav mus rau puag tim cov hav toj ntxas Thaib tid lawm no lauj. Ces thaum no ces Ntxhiav Mim tus phooj ywg tias, Ub, tsis nco qab hais rau koj Ntxhiav Mim, koj niag phooj ywg ntawd thaum ub peb sib yuav ua tshoob tsis ntev tag tsis ntev ntawd, ces koj niag hluas nraug ntawd mus txog rau tim zos ces nws txawm cia li mob mob ces tau nws mob tau ib hmos xwb, ces koj niag hluas nraug ntawd txawm cia li tuag lawm. Ces lawv koj niag hluas nraug ntawd twb tuag puag thaum uas peb nyuam qhuav sib yuav ua tshoob mus tsis ntev ntawd na, tau thaj tsam ib yam thiv ces nws mob mob ces nws twb tuag lawm. Ces wb los hauj lwm ntau ntau thiab twb tsis tau tuaj ces tsis tau piav qhia pub rau koj, tsis nco qab qhia rau koj lawm. Ces thaum no Ntxhiav Mim mam li ras txog ces Ntxhiav Mim mam li tias ua li cas Ntxhiav Mim tsis paub nkawd tsis qhia rau Ntxhiav Mim. Ces Ntxhiav Mim mam li piav tej uas yam uas Ntxhiav Mim tau tham thiab Ntxhiav Mim tau nrog tham ib ntus los mus piav rau sawv daws mloog ces hais tias ua cas tej thaum Ntxhiav Mim tham tham ces nws hais nws tej yam siv zas yeej tsis yog lus li. Ces Ntxhiav Mim yeej xoom xaim yeej ntshai thaum ntawd poob siab thaum ntawd los lawm. Ces Ntxhiav Mim mam li piav ib puas tsav yam lub paus rau lub ntsis tej Ntxhiav Mim nkawd tau sib tham los mus rau tej niam tej txiv thiab rau Ntxhiav Mim tus phooj ywg mloog. Ces Ntxhiav Mim tus phooj ywg thiaj tias, Ub, tus ntawd mas twb tuag lawm na, twb tuag lawm ces lawv twb yuav npaj muab tso plig rau tag kis no kis ntawd, es lawv twb yuav npaj muab nws tso plig lawm, es ntshe lawv muab nws tso plig ces nws nrhiav tsis tau koj ces nws thiaj li kom neb sib yuav nws thiaj coj koj mus. Ua li cas yuav tsis ua zoo saib li thiab? Ces Ntxhiav Mim thiaj tias, Tau kuv tham mas aub tom li tom ho, kuv nws yeej hais lus tsis yog lus mas txawv txawv tas zog li lawm. Ces thaum no mam li piav ib puas tsav yam rau lawv ces ob yawg thaib ntawd mas tsis tau luag li thiab lauj. Ob yawg thaib ntawd tias ua li cas yuav mus ua tej yam zoo li ntawd. Ces thaum no ces lawv mam li ua thaib tsaug ces lawv mam muab ib qho nyiaj rau thaib ces mam muab ib tug npua hu thaib plig thiab. Lawv mam muab ib tug npua hu Ntxhiav Mim, ua Ntxhiav Mim plig, ua neeb kho Ntxhiav Mim, muab Ntxhiav Mim daws dua npe tshiab. Ces mam li mus nug rau uas niam thiab txiv, tus hluas nraug niam thiab txiv ces niam thiab txiv tias, Lawv tus tub yeej tuag lawm, ces lawv thiaj yuav npaj muab tso plig lawm. Ua li cas yuav tsis ua zoo saib li, yuav tham qhov twg tsis ua zoo saib pheej yuav ua li ntawd no lauj. Ces yog li ntawd ces Ntxhiav Mim txawm ntshai ntshai ces Ntxhiav Mim thiaj li qhia rau lawv tias Ntxhiav Mim ces yuav luag tuag, Ntxhiav Mim ces dim ntawm lub qhov tuag los mus lawm. Tos Ntxhiav Mim mus yuav nws thaum tawm kiag ntawm qhov rooj mus tuav tes mus txias txias tas zog, Ntxhiav Mim mus txog rau puag tom cov ntug toj ntxas, mas saib ntawd mas nws txawv txawv tas zog rau tib sab khau noog xwb ces ua rau Ntxhiav Mim poob plig tag ces Ntxhiav Mim ntshai ntshai ces cov tshee tau ib ntus ntawd ces Ntxhiav Mim yeej noj mov tsis qab li na. Ces lawv mam li muab Ntxhiav Mim hloov dua npe tshiab, mam li muab Ntxhiav Mim coj los mus ua neeb mam li kem dab ces txij li thaum ntawd los ces Ntxhiav Mim mam li noj tau mov tau ib ntus tom qab noj tau mov mam li ntsej muag mam li rov qab tshiab tuaj. Ces lawv thiaj li hais tias txoj kev ua nkauj ua nraug ua pheem ua yi nyob rau txheej yav ntuj qub qab thaum ub mas yog ib yam uas txaus txaus ntshai thiab yog ib yam uas yeej zam tsis dhau txoj kev uas yuam kev li no na. Mas tej laus yeej ib txwm hais tias tham tham hluas nraug nyob rau tej qhov tsev tej mas yeej txheej thaum ub mas yeej tham tau dab coob coob leej lawm, vim rau qhov tias cia li tham ntawm lub qhov tsev xwb. Yog tus ntxhais tus hluas nkauj twg yog hais tias leej twg ho cav thiab hais tias zoo nkauj zog thiab tus twg ho loj zog no ces tus ntawd ces yeej kawg tham tau dab nkaus nkaus li xwb, yeej tham tau tej yam uas tsis zoo li ntawd nkaus nkaus li xwb no na. Mas tej laus nim no nej tsis paub lawm, cov laus twg ho muaj tej laus tej lub neej nyob rau qhov ntawd no los nej los nug tej laus tej mas lawv thiaj yuav paub txog tias tej yam no yog tej yam uas tshwm sim muaj tseeb tiag no na.